ta hen. Kha le guai dingto inah Topa phat pah ziahziah dih ni. Amen. Tuni dinah Pasian phat dinginah Topa in ei teng cidamna hunpha hong pia eminah Topa tawh lungdam ko ni. Mi tampi tak Pasian bawlsa mi tampi takin hih bang hun nuam ngah thei lo hi. A ngah kha lo zong om hi. A ngah nuam napi a ngah thei lo zong tampi om hi. Ahi zong tuate sangin tunin nang le kei in hih banginah Pasian min phat thei dingin Pasian hunpha hong giasak emin tua bek Pasian minthanna khempeuh tang ta hen. Khatvei Topa tungah i khutte laminah lungdam ko khawm ngai ni. Halleluiah, halleluiah, Topa na tungah lungdam thu kong ko hi. Lungdam ko biakpiakna hong paipih in keimah hong pahtawi mi na cih mah bangin tunin hih munah na tate khempeuh lungdamna hong zaina thupha hong piaksak in. Oh, nangmah hoihna tawh hong tuam inla Topa, nangmah thupha tawh hong tuamsak ta in. Amaute maphan ciat Topa Pasian nangman theihpih inla, nangmah gualzawhna tawh hong tonpih ta in. Tunin ka nuntakna khempeuh nangmah khut sungah ap in Jesu min tawh thu kong ngen Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. I Topa hoih hi. Amen. Tuninah Topa phat khawm ziahziah ni. Vanglianpa hong itna hih la tawh Topa min phat ngai ni. A nunna hong pia, hong it i Topa in a minthanna khempeuh tang ta hen. Ama hehpihnate ei a ding kicing hi. Amen. Na hehpihna kicing, na hehpihna kicing kei a ding. Na hehpihna kicing, vantung pan hong pansuk hi. Na hehpihna kicing kei a ding. Na hehpihna kicing, na itna kei hong tuam hi. Na hehpihna kicing kei a ding, kei a ding. Pasian hehpihna eite a ding kicing hi. Pasian itna eite a ding kicing hi. Pasian hong hehpihna eite hong tuam den hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa eite zawhna hi. Amen. Topa ka kidahna lunglen. Topa ka kidahna lunglen. Ka mun kimuanhuai na hi ta. Ama tawh ton leng ka lampi nuam semsem ta. Ama khut in kei hong len a. Ama khut in kei hong len a. Muanhuai takin hong kem ta. Topa in eite zawhna hi. Thangsiate thangzak panin. Thangsiate thangzak panin a kikakhia masa bang. Ka min ciangin Topa min ka phat thei ta. Ka mawhna teng hong maisak, ka natna teng zong hong damsak. Nuam hialhial ka om thei ta, hong it Topa mai-ah. Sihna limguam thuk sung nangawn. Sihna limguam thuk sung nangawn. Ka nawhkhan ka lau kei ding hi. Nangmah kum le na ciang khut in hong lungmuangsak. Ka galte omna mai-ah. Ka galte omna mai-ah. Sabuai pha in an hong lik a. Topa in eite zawhna hi. Thangsiate thangzak panin a kikakhia. Eite sung in Topa i phat theihna, ama hong hehpihna, ama hong gupkhiatna, ama hong tatkhiatna hang hi. Amen. Ka mawhna teng hong maisak, ka natna teng zong hong damsak. Ka om thei ta, hong it Topa mai-ah. Sihna limguam thuk sung nangawn. Sihna limguam thuk sung nangawn. Ka nawhkhan ka lau kei ding hi. Nangmah kum le na ciang khut in hong lungmuangsak. Ka galte omna mai-ah. Sabuai pha in an hong lui. Sabuai pha in an hong lui ta. Topa in eite zawhna hi. Thangsiate thangzak panin a kikakhia masa bangin. Ka min ciangin Topa min ka phat thei ta. Ka mawhna teng hong maisak, ka natna teng zong hong damsak. Nuam hialhial ka om thei ta, hong it Topa. Thangsiate thangzak panin. Thangsiate thangzak panin. Halleluiah. Tuni Topa mah in lamin biakinn ah Pasian hehpihna hangin. Ka mawhna teng hong Tua Kha Siangtho eite in mun pia, na lungsim kongkhakte hong inla, ama mun na luahsak lecin, tuni-in na haksatna khempeuh hong tuisuaksak ding hi. Kha Siangtho meikuang hong haltumsak ding hi. Oh. Kha Siangthote lam in hi, Kha Siangtho hong hong hi. Kha Siangtho in na nuntakna sungah na hong sem ding hi. Kha Siangtho tha bek tawh na khempeuh zo ding hi hang. Oi, mihing tha in bangmah kizo zo lo hi. A keukaw nuntakna hong long aw. Long aw. Kua bangin hih munah hong zuau. Kha Siangtho aw, nang lo in bangmah hi keng e. Kha Siangtho aw, nang lo in bangmah hi thei keng. Lau Kha Siangtho. Lau Kha Siangtho aw, mun hong luah aw. Mi kim tungah hong kibuak in aw. A keukaw nuntakna hong long aw. Kua bangin hih munah hong zuau. Oh, Kha Siangtho aw. Kha Siangtho Guah bang hong zusuk aw. Guah bang hong zusuk aw. Mei bangin hong kuang aw. Huihpi bangin hong ung aw. Guah bang hong zusuk aw. Mei bangin hong kuang aw. Huihpi bangin hong ung aw. Guah bang hong zusuk aw. Guah bang hong zusuk aw. Mei bangin hong kuang aw. Huihpi bangin hong ung aw. Siangtho aw, nang loin bangmah hi keng e. Kha Siangtho aw, nang loin bangmah hi thei keng. Kha Siangtho aw. Kha Siangtho aw, nang loin bangmah hi keng e. Kha Siangtho aw, nang loin bangmah hi thei keng. Kha Siangtho aw. Kha Siangtho aw, nang loin bangmah hi keng e. Kha Siangtho aw, nang loin bangmah hi thei keng. Lau Kha Siangtho aw, mun hong luah aw. Mikim tungah hong kibuah in aw. A kiukaw nuntakna hong long aw. Guah bangin hih mun ah hong zu aw. Halleluiah. Tua Kha Siangtho hi tuni-in ah ei nuntakna sungah i kisam. Tua Kha Siangtho hi Khristian nuntakna a kisam penpen. Tua Kha Siangtho lo tawh tuni-in eite in bangmah kigualzo lo ding hi. Sum le pai khawng i muan mawkmawk khak leh sum le pai in tuate a sep theihna om hi. Mun khempeuh, mun khempeuh ah Kha Siangtho in sem thei hi. Tuni-in na nuntakna sung haksa na sakte bang om ahi hiam? Pasian kiangah ko inla thum len cin. Tua Kha Siangtho meikuang in hong haltumsak ding a, gualzawhna tawh Topa in hong ciahsak ding hi. Hihte eite sep thei hi lo hi. Pasian vangliatna bekin sem thei hi. Pasian kha tha bek tawh sem thei ding hi hang. Pasian tha bek tawh zozo ding hi hang. Tuni-in na haksatna bang om ahi hiam? Na lungkhamna bang nei na hi hiam? Tuni-in Topa tungah pulak in. Na vaite Topa tungah pulak in. Pasian in sem thei hi. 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 Tuni-in na haksatna khempeuh tuisuaksak ding tua Kha Siangtho hi. Halleluiah. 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 Amen. Topa aw nong ompihna, Topa aw nong ompihna sungah kicing, a piang thei lo om kei, a piang thei lo om kei. Topa aw nong ompihna, Topa aw nong ompihna sungah kicing, lungkhamna om nawn lo, na vangliatna tawh kidim. Nisim ka lunggulh pen in, Topa nong ompihna hi, dangna khempeuh sangin. Nuntakna na khut sung om hi. Topa nong ompihna in gul le kham manpha sangin manpha zaw hi. Topa aw nong ompihna, Topa aw nong ompihna sungah kicing a piang thei lo om kei, a piang thei lo om kei. Topa aw nong ompihna, Topa aw nong ompihna sungah kicing lungkhamna om nawn lo, na vangliatna tawh kiding. Nisim ka lunggulh pen in Topa nong ompihna hi. A dang na khempeuh sangin hong deih zaw hi. Ka nuntakna na khut sung om hi. Topa nong ompihna in gul le kham manpha sangin manpha zaw hi. Topa aw nong ompihna, Topa aw nong ompihna sungah kicing a piang thei lo om kei, a piang thei lo om kei. Topa aw nong ompihna, Topa aw nong ompihna sungah kicing lungkhamna om nawn lo, na vangliatna tawh kiding. Gualzawhna, tawldamna, nopsaknate a tawntung kicinna, a tawntung kicinna. Gualzawhna, tawldamna, nopsaknate a tawntung kicinna, a tawntung kicinna. Gualzawhna, gualzawhna, tawldamna, nopsaknate a tawntung kicinna, a tawntung kicinna. Gualzawhna, gualzawhna, nopsaknate a tawntung kicinna, a tawntung kicinna. Topa aw nong ompihna, Topa aw nong ompihna sungah kicing a piang thei lo om kei, a piang thei lo om kei. Topa aw nong ompihna, Topa aw nong ompihna sungah kicing lungkhamna om nawn lo, na vangliatna tawh kiding. Topa aw nong ompihna, Topa aw nong ompihna sungah kicing a piang thei lo om kei, a piang thei lo om kei. Topa aw nong ompihna, Topa aw nong ompihna sungah kicing lungkhamna om nawn lo, na vangliatna tawh kiding. Amen. Halleluiah. Amen. I khutte biakin Topa pahtawi khawm ding. Amen. Khai le tuni-in ah khat request nuam a ngei hiah, sianu om thei men ah, ama Power of Love mate. Hih la tawh ei teng makaih le ut hang ei. Khut beng ta sam dih ni ei. Ama lang thu in te. Ama lang thu in te. Ngah mah. Hih la pen ken zong Malaysia bangah ka nuntakna hong khel mahmah le tha ka ngah mahmah khat maw taw. Hi na. Hih lai-in kei tha tampi hong pia hi. Amen. Tuni dong ka sak simin ah tha hong pia den kei hi. Amen. Tua manin ah tuni-in amah ngiat om ahih manin ah aman hong sak leh guthang. Amen. Itna vang tawh. Amen. Topa hong Topa tawh tonkhawm ciangin Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Lungdam ing ei le. Oh, halleluiah, halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Na gei-ate na hopih un nuam na sa hiam, Pasian biakpiakna ah ci vo. Na kici dih vo. Halleluiah. Praise the Lord. Praise the Lord. Halleluiah. Topa'n thupha hong pia in. Tuni-in Pasian a phat thei hi hang. Salam nambat 150 ah, tang 1-na, tang 2-na. Pasian phat un ci, ama vangliat zahin phat un ci. Praise the Lord. Pasian i phat ciangin ama i vangliat zah i phat kul hi. Nang i ngaihsut zah tawh Pasian koi ciang lian hiam na phat kul hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni a thakin ah message nuam ing ei. Praise the Lord. Hih a kiu lam pan hong ding phapha dih vo. Na min hong gen dih vo, mangngilh pak ing ei. Praise the Lord. Bang hi pak ahi, sanggampa min pen. Hih, hi lo, hi lo, hua lamah pen. Si Ke Nang. Nidang a la hong sa kheukheu hiam, a la siam khat hi ei. A mangngilh sa hi ing ei, sorry mahmah maw. Singpu bel thei, ei on khua kimumu maw. Lungdam ei, Topa'n thupha hong pia hen aw. Hong zual vo, halleluiah. Ko i tang kikhawm pohpoh, hong zual vo ci kai ve ua. Hong zual ngiat ding. Tua sangin no le no hong kigen leuteh nuamsa zaw ing ei. Hong gen khial kha mawk leng maw. A patna in ah, hiah, a mailam tan pan cin hiah, Sia Mangpute bia amau, a innkuan uh amau le amau hong kimeisen ngiat ding. Mangdan. Halleluiah. Hin, hiah, Pa Mung Tawngte innkuan hong ding phawtphawt dih un aw. Halleluiah. Halleluiah. Hiah, Nu Zen mate. Nu Nem Pek. Amau, Nu Zen bang bang kikhawm ngei, Nu Nem Pek bang tung ngei lo maw. Ahi a leh, Pa Mung Tawng bang kikhawm zel. Halleluiah. Topa'n a zual ngiat ding thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Gei-a ten na no setsak vo. Praise the Lord. Lawm Biak tung ding deuh le ciuciu bek. Halleluiah. Tangval lai hi kha inteh. Bangmah za lo i te maw. Praise the Lord. Ahi hang bel profile khawng kikhekkhek ta. Naih ta hi. Praise the Lord. Halleluiah. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Drama khat hi ei. A siam mahmah. Nidang a ko a kithuahthuah hi ung ei. Hiah, a nungdo ah teh ci ni ei. Na nupa na min hong lot ngah lian lo kai teh hong kigen mai dih vo. Pa Paupi le Nisan. Praise the Lord. Topa'n thupha hong pia ta hen. No zong zual ngiat vo. Hiah lawm sangpite nupa hong ding dih ve ua le. Amen. Topa'n thupha hong pia hen la hong zual ngiat vo. Praise the Lord. Topa bia khawm den ni ei. Hiah, Pa Mang Sente, Nu Suh Suhte pawl hong ding dih vo le. Pa Mang Sen bel tung ngei maw. Nu Suh pen tung ngei lo. A taktak Pa Mang Sen bang ko in a tanu ding hi in ah, a kicial ngam nai lo hi. Nidang ciang tanu lo ding, halleluiah. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hong zual ngiat vo. Jesu min tawh muak ung ei. Tuni pen Topa hong piak ni pha hi. Tua ahih manin hih Sia Mangpute, Siamah Siannu bang pen kei bang Sia Mangpu ka theih ma thei hing. Ka neu lai ua Siamah Siannute mah zong neu lai. La siam mahmah, a neu pek a siam hi ei. A gol khit ciang siam hi lo maw. A neu pek a siam, na nuai ah Sia Khup mate. Hih Full Life ah Sia Khup. Sia Khen Khup tawh amau hong pai in ah Nu Man tawh, Siamah Siannu i nu tawh maw. Siamah Siannu i nu pen ka khua uh ah khanlawhna i pi hi maw kai ve. Na nuai khua AG pawlpi khanglosak pen hiah Siamah Siannu i nu maw. Nu Man. Ahi hang min a gospel paina pan a min ah hong suamsak in ah. Kikhasia mahmah cih nading zong kithei lo. Ahi zongin Topa a tate hong lapsak ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. In ka neu a kipat na nuai khua ah biakinn kineih ma pek a kipan hong pai uh. Hiah Tuang Neute, tua keyboard tum Tuang Neute i nai ve. Tuang Neu pen tua khawng om nai lo ding. Zeze na om nai lo Tuang Neu. A ute bek piang pan. Min Nu Ciangte maw, Pa Paute uh i tapa Tuang Neu hi. In A lamdang taka Siamah Siannute innkuan pen Nahnuai a dia Pasian hong zatsak ngiat hi. Nahnuai khua AG pawlpi khanna pen amau innkuan hang ahi ve. Hong lawh citang lawh den. Kha thum bang hong tam mate numan bang. Kha thum thum tam. Inn nusia pai. Kingah lo a lawh ziahziah hi ve. Hiah Pa Hang Pu i pa bang pen amah kamtuam pau hih kha thu cih peuhmah a deih vet lo. Tua na dawi pau tong sukha vet kei un a ci. A hiang numan in va sim liahliah, va sim liahliah, suna va pai liahliah. A sawtnate mah zong ci thei nawn lo. Kamtuam pau a pau lua kisa a ihmutsa nangawn a phun hel ve kamtuam pau a. Halleluiah. Halleluiah. Tua banga Pasian in Nahnuai khua dia hong zatsak ngiat Siamah Siannute innkuan hi. Sia Mang Pu bang hampha sak ngiat hi khiukheu bek. Praise the Lord. Tuni pen a thu tawh la tong pai uh hi mawk hi. Halleluiah. Praise the Lord. Tu-in Pasian ading neihsa maw, i khenkhiatte apna nei ni, Sia Sian Pu in makaihsak hen la. Neihsa kaihkhop sungin ah liahpi maw, liahpi in ah Pasian min phatna la hong sa ding hi. Halleluiah. Pasian adingin ah i piakkhiat ahi sumpite, i zon sawm a khatte le citpiakna khempeuh i lungsim i pumpi tawh i biak khit banah piakkhiatna tawh Pasian thuphate khatvei amah hong piaksa, amah hong kopsate maw, apkikna hun khat nei ding hi hang. Vekin ah i lungsim ah apna nei ciat ni. Vangliatna hehpihna tawh kidim kong biak Topa ka lung uh dam hi. Nangman a nisimin thupha nong pia a Topa ka nuntaknate uh leivui pan lamto nin phual pan domto a, bek tham a lauhuai sihna limguam sung nangawn Topa ka phut khak hangin Topa nangman hong kem hong cing a, tuni in ah Nipi ni siangtho sungah hong kikhawmsak kik nangman ka lung uh dam hi. Bek tham lo in Topa nangman hong piakkhiat ahi, aw ka nuntaknate uh huihte ahi zong, tuite ahi zong Topa nek le dawn khempeuh hang zong ka lung uh dam hi. Nangma tungah Topa ka muk ka kam uh tawh lungdam thu hong ko ding hi leh hong ko zo kei nung. Ahi zongin ah Topa nangman hong piakkhiat lak panin Topa, aw nangma adingin ah kong ap kik uh Topa, aw nangma sehsuahte ahi zongin ah Topa bek tham lo in citpiakna le Topa sumpite nangma khut siangtho ah thang kong ap uh hi. Nangma minthanna gam zaina ding hong zatsak inla Topa, a siangtho a namtui in sang bek tham lo in Topa nangma minthanna adingin ah thupha hong piaksak in. Hong piakhia mimal khempeuh tungah Topa hong pungcingsak ta la, a zah tampi in ah nangma kiang pan hong pai thuphate, aw vantung kihong a Topa a dim let a a ngahna thupha tawhtangte hong hisak ta in. Nangma tawh lungdam thu kon Jesu min tawh hih sumpite ahi zongin ah piakkhiatna khempeuh nangma khut siangtho ah kong ap uh hi Topa aw. bangmah pai nawn kei ni ei. Teti khan nuamte zong mai ni pia ci mai ni. Lasa nuam laite zong mai ni pia ci mai ni. Halleluiah. Tuni Pasian hong puak ahi Pasian kammalte, la tawh ahi zongin, a thu tawh ahi zongin, za nuam zaw hangin mate. In Sia Mangpu, Siama Siannu ahi zongin Pasian Kha Siangtho a zang ding, Pasian Kha Siangtho ahi zong i muakna i vekpi in ding phawphaw dih ni ei. Halleluiah. Tunglam vantung lam en ding, awng ziahziah ding, khut beng ziahziah ding. Halleluiah. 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 Praise the Lord. Halleluiah. Le lunglam e, na cukui ka buk le, Topan thupha hong pia no. Hosanna ci ziahziah dih lo dia. Amen. Nuam maw kei hiah. I a bang cia movie theater Zo Sian Zungte mah bang kiu khamin ah sawngpup khawng bawl kul vet lo maw. Zangkung a lawmte khat sang khat a nei khat om in ah a kiang a Kawlte tam mawk aih cia lawmten sidiu khawng a sawngpup hih leh hoih ci-in ah amau a kong pualam ah belh kei e. A ciamnuih gen dan a kinei hi in ah damin na nuihsak mai vawm mate. Nuihna khawng zia bawl zeuhzeuh kei leh. Topa hoih ei, zan in ah nupa innkuan thusinna kinei in ah, nuam mahmah maw taw, hong pai teng. I nuam i sa hia guai, zan hong pai teng i hong pai kik leh tuni hun tai cin hong nong pai not kei mawk uh leh. Ken tuni themkhat a zom nuam lai kai maw. Lawm tua a pai nai lo ten bel thei lo ding e, zingsang thawh sim a ahi cih keukeu le zan a ten bel thei ding maw. A thei nop uh le dente gen ni in ah. In Friday nitak lang pai thei lo in ah. Tuni bel a dang khat ka gen nop in ahi zong in ah innkuan vai mah tuni in ah a feel cingsak vet ni in maw. Hong gen ning in ah single zong om ding, nupa kitengsa zong om ding, tuate a ding in ah thupha i kawikawi ding hi in ah. Lungdam in ah tuni in ah hiah Hosanna pawlpi le siate, siamahte tungah, biakinn ah Sia Thawng Kim tungah lungdam mahmah ing cih maw, hun nih tak a kingai mawk in ah. Hih lam ah pen a siate in zong a hun a zang man melmel lo dan hih tuak mawk in ah. In tua kisuang mahmah si lai hang lah lawm mahmah siang pai na kei zong, i thei teng, mel thei teng ka na zot gawp hi in ah. Tuni bang bel Far East ah bel tawmtuam ngel kha ding ahi ve. In ah tute teng zong pai un ah tun lasakna khat tawh pan masa nuam hang in ah. A banban in ah ken kong meiset kawm in ah pai un la maw. Ai le, photphot in ah Hornbill pi, a Nu Cing Susu te nupa hong pai photphot dih vo. Nau maw, nau a len pak ding om dia. Yang ding to, la, koi teng a nop tam maw, lasa tam pian hi, teng hi le nop zaw dia he. Tuna, Pa Mung Tawng te nupa, Nempek le Pa Mung Tawng pai dih vo. Tua khit tak ciangin ah, Sangpi te nupa, Zam Dim le Henel Sangpi ei. Tua ciangin ah, drum hong tumsak ding Biak Tung mah ci ni ei. Amah zong pen, ko Philippine ah ka sang kah lai uh, Philippine te kime i set leh, "I am still single, still available," a ci dan hi maw. Still single, still available. Ci dan khoi sei. Tua khit tak ciangin ah, Nu Zen zong hi, amah ko lak pan a naupang pen, Mung Tawng nu, amah zong lasa ding a kicial ngiat hi in ah. Tuna, kei a nu le, Tawi nang na sa dia. Sian nung pai uh leh. In tua lo, hiah, sing pute, nang pute nong sakpih thei diu hiah. Hong pai vo, Paupite, na vek un ah, na zong pai vo, i theihsa hi, hong pai vo, vekin ah tuni bel, Khanan le innkuan lai hi in ah. Hong ding ngeingai phot dih vo, hong pai dih vo, hong pai dih vo. Pai vo, pai vo. Sa thei le, hong ding pongpong vo. Tuni pen hiah, hih puan a kisut deuh teng maw. A la sin khawm kha deuh teng hi in ah. A dangte a ding zo bel hong pai lai in ci in ah. Hiah, Hornbill pan a Susu te in ah a sponsor hi ei. Topa in ah Hornbill te thupha hong piaksak hen o. Hih teng hi in ah tuna musician ten a mun hong la hen la. Tua lo, Nempek nang a la gawng sin nong gen dia kua. La tua ta kipan. Nang gen. Eite lungkihual in i om ciang cih la hong sa nung ei maw. Eite lungkihual i om ciang bang piang hiam cih la sung pan gen nung ei, na ngai vo hoih tak maw. Halleluiah. Kha Siangtho in zong nih bang thum bang lungkiual in i om teh na sem hi, cih mah banah tuni in i laizangah Kha Siangtho om khin ahih zongin tua Kha Siangtho in ah pahtawina tang ta hen. Ko innkuan khawng ka mote khawng uh pen Pasian hehpihna tawh khangluite paudan le la sa thei dinga a kilawm vet lo pen la sa siam mahmah seu in ah Pasian thupha hi maw? Lawmte in ah, a lawmte khat in a zi nei in ah, Sia Sangpi cih dan le a mel pen khauh pai mel lo ahih cianga lawm la bek na sa thei maw a cih kei dan a. Kei bang bel min la siam mahmah ding sa niang kei siam khol lo cih dan e. Ang a, a la siam mahmah zi a nei na hi zaw sawp cih dan maw? Hong kitel khial kei mawk in ah kei bang. Unau lakah zong pen a nau pen in ah a u pen hong sa e. Sia Do Khamte, Sia Vum Langte i upi man hi ve cin maw, hong ci ta pa uh in ah. Ei zong teitak ma thu ngen in ah, a yang Kha Siangtho in hong ompihte bel nuam e maw? Kha Siang hong ompihte, nang pen na mel pen hih dan hi kei zaw in ah, na om dan khawng na pau dan khawng pen picin mel ahih ciang tua pen nang a u pen hong kisa hi cih khawng hi ziau lel e maw? A dang a ngaihsut dih lo e. In ah zan in ah, tawm khat a kilak thei pak hia. PowerPoint ah tawm khat ka koih ven a lem le maw? Zan ah no zong bel na neu ni cin ah, hiah siapa hi amah ka lak hi in ah, zan ah hong pai thei teng mate. Nopci mahmah hi. Hi teng bel single te zong bel a lem ngiat ding hi in ah, a hisa teng zong bel a cidam ngiat ding maw? Khan tawn a Topa in ah hi teng mualsuakpih ding hi. A vekin bel na zaih man kei veng in ah tawm khat, camera hi mat khak deuh teng hi. Nuai ah khat, hi dan khawng hi zan a bel maw? Nuai ah bang om lai ta. Den deuh te hing hi ning in ah tua bel na koih khinkhian lai phot in la. Hong kizomzom lai ding hi. Ka le tuni in ah innkuan pen thupi mahmah in ah, zan zong tampi tak gen khin ning in ah. Bang hangah innkuan vai zahtan ah hong vei ka hiam cih leh, tu laitak pen thu kigen za leng, tua na hih leh hau ding, mapai ding cih bang dan le, minthang ding cih bang dan, dam ding cih bang dan hi in ah. Ahi zong hih a thupi mahmah, innkuan sung thupha cih pen kitam gen mel lo zong, kivei khol lo, om le zong kikah nuam mel lo, lem lel in teh ci in ah. In tuni in gen tangtang mah kul hi in ah. A masa pen in ah bang tawh pan nuam hiam cih leh, zan in ka gen khit tawm khat hong pai lo nam teh, zan a ken tawh themcik khat ka gen kik zong hong om in ci in ah. Leitungah Pasian in ah thupi a sak, ama hi, Lai Siangtho sungah koih ngiat pen nam thum lom in ah kipawlna ci ding hiam aw? Innkuan tawh kumpi ki-ukna government, maw tawh human government, tua le pawlpi hi in ah, tua teng thum lakah zong innkuan pen a masa pen le Pasian thupha a sak, thupi a sak penpen hi cih a masa pen in ah i phawk ding tua deih masa ing. Tua zah khat mah in ah Satan in ah pen tua thei lo mahmah ahih manin ah bang tawh susia hiam cih leh, Pasian in ah zang mahmah ding, lasakna tawh, thugenna tawh, ahih kei leh hauhna tawh a minthansak leh innkuan sung susia lian ahi ve. Tampi tak om maw? Lai khawng a sim zaw deuh ten thei deuh cin ah, nung deuh mahmah in zong Chicago ah biakinn gol cih takah gol a kilamen lo phial ding khat mate. Numei vai tawh a khawl khat om ahi ve. Dahhuai mahmah ci nei. Om zeuhzeuh i zak lo hang a pawlpi a neu om ci in ah. Tuate khawng pen a om loh nading a, a kigengen hi ve. Tun ah i Zomite pen hiah khangto mahmah dih ta zong pil ding. A melhoih zong om, a siam zong minthang mahmah dih teh. Tua hi lama i omna gamte in ah a puk lawhte pawl uh en, Mangte pau le repeat nawn lo in ah, amau hi thanemnate pen en bangci dan a kidal khol ding hiam cih innkuan sung mah pan i pat ding deih man tuni in ah innkuan sung gen ding tampi zong om hi ta mah leh tuni in ah hong gen tantan hing cih tua hong gen masa nuam ing. In Satan in ah a pa ahih kei leh a inn sungah a tate khat teitei tua a zi ahi tong, hong su nuam in ah tua pen i kidal khol ding kisam e maw, tua pen pilvang mahmah ding. Tua ci kei ning ei, puk kei ning ei, cih bang peuhmah hi thei lo. Rick Warren in ah bang gen hiam cih leh, mi khat, ci mai ni maw, a cidam khat ahih kei leh a mi khat limlim ahih nak leh a hun in hong pia hen la, maw taw, hun ngah lo leng pen a puk lo ding kuamah om khang ci ve. Tua manin ah kidop tek ding kul hi ci ve maw. Tua pen kipat nading ci ni in ah, tuni in ah Paunak a lian 3 a neu 33 hong sim masa ning ei. Paunak 3:33, ka Lai Siangtho sim ta vekin ang koih keng in ah, ahi zong hi nak pan a tamzaw simsak ning in ah. Topa in migilote inn sung samsia a, thuman mite inn sung thupha a pia hi, ci mawk ahi ve. Migilo le miphate inn nam nih om in ah, a hoih lote samsia, hoih kei ci beek lo in ah, samsia hi ci mawk ahi ve. Lauhuai mahmah maw. Ahi zongin a nung lamah bang hiam cih leh, thuman mite inn sung thupha a pia hi, ci ahi ve. Amen. Ei zong tua Topan thupha hong piak nam, thuman mite inn sung ahi dingin ah Topan i tankim ciat thupha hong pia ta hen. Thungetna khat nei ni. Vanglianpa Pasian, tuni-in ah hih Hosanna pawlpi ah bangmah cingtakna nei lo ta mah leng Topa, siate thusiamna le pawlpite deihsakna tawh tuni-in ah innkuan cidam nading, nangma i geelna innkuan nupate thugin ding ka kipat laitakun nangman ka laizang vuah hong om khin zo nam Topa na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Hih takah hong pai, tuni hong pai khempeuh zong nangman hong puak na hih manin ah ka nupa uh ah, ka innkuan uh ah, single te le zong Topa Pasian, mailamah ka innkuan dingte uh ah Topa a cidam, sihtan dong Topa a kiteng suak ding, a cidam pawlpi a suah theihna, a cidam innkuan nupa kisam ahih man Topa nangman ah tua ding themvei ka kigenna sung uh ah a za ngai mite le kigenkhia ding Topa ka muk ka kamte nangman hong zang inla, nangman ka hunte uh a patpat a tawp dong nuamtakin ah nangma minthan nadingin nong zatsak nadingin Jesu min suangin ah thu ngen kong kiap uh hi, vanglianpa Pasian aw. Amen. Kha le dena i lim pen en ni in ah, i muhsa ci ni in. Hih pen bang ai ta, i muhsa maw taw. Sen gama oh tadaipi hi in ah, pi tul val bang a sau, tua a golnate bel a ti sen a gen nawn kei ni, bang hang hing suang ka hiam cih leh. Hih pen gol mahmah in ah, nidang hiah ORU ah ka kah cil lai un ah, khapi tunga a kah khat, Charles a kicipa, a lawmnu tawh teci pang e chapel ah. Khapi tung pan pen leitung lam en suk leng, hih New York khawng, LA cih khawng pen kimu khol lo in ah, hihte a pen tangtel bang dan pek kimu ngiungeu zo hi, a ci zong mai man khawng a zeu te maw. Tua hi leh, hih pen gol mahmah, Sente in ah, a gamvengte uh, Mongolia te khawng, a galte khawng in a pai theih loh nading deihtak lam in ah, a kan zawh mengmeng loh nading, sah taka lam in mun khat khat ah gate bawl in ah, ahi zong, ni khat ni teh, tua a gamveng a Mongolia te pawl pen lut ziahziah in ah that mang uh hi ci a hon khat. Tua pen bang hang hiam a kicih takteh, limtak a i ngaihsut ding tua ten khansa kong piak nuam man ahi ve. Hih pen a galvai tak e leh innsung gal ahi zongin ah, kipawlna tuamtuam ahi zongin ah, na khempeuh ah gal lauhuai penpen bang hiam cih leh sunglam gal ahi ve. A pualam pan hong pai khol lo. Tua pen hiah a Sente a kongcingte in ah golhguk na nei ciang a, a uate in ah sum tawh na ta maw. Ahi cia tua lut ziahziah in ah tua man hi cia, tua hi peuh peuh mah leh pen hih pen a phu zo lo ding hi cia hi ve. Tua mah banah tuni-in zong i nupa kikal ah, i pawlpi ah, i minam ah, i innkuan ah, a pualam pan hong tam lut khol lo in ah, a sunglam pan a i phauh pian ciang, maw taw, ahih kei leh golhguk nei a, thuman lopi a, bang hiam khat deihgawhna tawh, ci le sa kidal zawh lohna tawh maw, sum le pai deih luatna tawh maw, minthan nop luatna tawh maw, ci bang dan ahih takteh, galteng lut in ah, innsung, i nupa sung hong susia thei hi cih i phawk nading a tua hong lak hing. Tua khit takteh, pawlkhat bel kizom khol ken he, hih sungah bang gen nuam leuleu hiam cih leh, hih bel a kimu zo sam mate. Hih Facebook ah no zong ngah ngei nu ci-in ah, bang ci hiam cih leh, "Welcome to the 21st century," ci hi ve maw. Hih pen tuni-in ah, innkuan sungah, zanin zong gen in ah, a diakdiak in ah pate dinmun pen thupi mahmah hi. Father cih pen pa hi makaih lohna, kimakaih mel lo a, pa zahtak lo a om phial le zong, a zite khawng in simmawh in ah, a pasal zong tei khol lo in ah, a peipuangte pawl thupha ngah khol lo e. Tua hi teh, a gina kei phial zong in ah na pai nak leh, maw taw, honoring your parents cih khat om ahi ve. I pa hi a za khat, ahih kei leh i siate i za khat pen zahtaksak ding. Tua pen thupi mahmah. I nu bang teek phial ding, i pa bang teek phial ding, ahi phial zong in ah, pate lam, nute lam a a pang Pasian hi ci. Tua zah khat in ah hih tak ah bang hiam cih leh, less a kici maw, less hi ciang a, no bel ei sang thei zaw nu ci-in ah, a om lo vive ci bang dan e. Hih a gentehna in style sa kai ciang ka kep khinkhian hi in ah, no zong bel ngah khun in ca. Au phone wireless kizom nawn lo, nidang a khau tawh kizom kei pen kizom nawn lo maw taw. Tuate bang om leuleu. I an huannate khawng zong, mei om nawn khol lo mate, mei tawh sing khawng kicih nawn lo. I mawtaw tawhte khawng zong, pualam khawng pan a ki-start thei cih khawng. Tua ciang a an khawng zong a thau lo tata kine, i mawtawte khawng a zong a sung khawng ah nidang dan a, a mut puak cih khawng om nawn lo ci nei maw. Ei tel theih ding ah. Tua ciang a hih na khempeuh khau tawh kizom lo ci nei, guitar khawng bang zong ahi lam gen lo, ci san bangte khawng zong, khau tawh kizom lo khawng tum kei ta mate. Ni tua bel zong lamdang nawn kei sin, kei cin ah. Khangnote zong pen jobless tam mahmah hi ci ve. Bilbel ah maw. Tua ciang a makaite zong pen a maizum thei lo makai khawng zong tam mahmah ta. Tua ciang a kizopna zong pen a khiatna nei mel lo. Ciang a i ngaihsutna khawng zong mi khual mel lo cih khawng. Tua ciangin ah zite zong a hangsan mahmah, a pasal khawng a lau lo zong tam mahmah ta ci ve. Tua ciangin ah naupangte khawng zong pa nei lo, mate, fatherless. Tua ciangin ah feeling hi in ah, lungtang a pa lo a, nopsak nang a mawk zuih cih khawng. Ciang a pilna hi in ah, A man nei lo maw taw, a buai bek deih, a degree bek deih cih khawng ahi zongin ah, naupangte hi in ah, gamtat hoih nawn lo cih khawng mate, pumpi zong a kizang thei mel lo, useless cih khawng om in ah, tua bang dan in ah, a tuamtuam ci ni in ah, ahi zong ei Pasian thu umte in ah bang ci hiam cih leh, everything is becoming less, but still our hope, God is endless. Ci bilbel ahi ve maw. Pasian pen hi less tawh kipat hangin ah, ei a pen endless, a bei thei ngei lo Pasian nei ta, nei hi hang. Tuni in hiah Hosanna pawlpi ah zong tua Pasian ei tawh hong om khum zom lah, Pasian min phatna khut beng ziahziah ni guai khatvei. Halleluiah. Topa'n minthannate tang ta hen. Hih inn a kip nading, na nupa sung a kip nading, na innkuan a kip nadingin ah a foundation a hoih kul ahi ve. Luka lian 6 a neu 46 panin ah, 46 pan ah 49 sung tengah i theihsa hi. Sehnel tungah inn lam le suang tungah inn lam. Tua pen i zakzak sa in pen, ahi tua pen bang hong deihsak hiam cih leh, a masa in ah bang gen hiam cih leh, ka thugen hong pai in, ci ahi maw. Hong pai in, a Mangpau tawh come. Tua ciangin ah ka thugen za a, hearing, ci ahi maw. A zak bangin ah a semte ci ahi ve, practice. A Mangpau tawh gen le bang, come, hear and practice, a ci ahi ve. Tu in ah i zak zong tam ta, tu laitakin ah, hih Kawlgam mahmah Zomite lakah pen seminar cih bang dan pen tam cih tak a tam ta. An a kivak hang pen a kipai nuam nawn lo hi ve. Lansei bangzah cih khawng tawh kipai hi ta hi ve. Ahih kei leh bang hotel zang cih khawng ci a pastor te mah a pai ngeingei pan ahi ve. Baih nawn lo maw. Cinopna, i foundation pen kip nawn lo in ah, ngah nading bek, met nading bek kingaihsun ta in ah, tuni in ah hih zaza napi in ah tentan zong kah kei, servant leadership kiniamkhiat nang cih khawng ahi zong, mission khawng ahi zong, a worship khawng gen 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 in ah, a tamzak penpente hi kha dih leitungah ei Zomite pen. Ahi zong zui mel lo hi ve. Maw, pawlkhat bang pen worship nuamsa mahmah. Te, hi takah sa hen an kei. Eng a pualam tung leh dai kei, ci ahi ve Kawl lamah bang. Tua pen bang hiam cih leh, Lai Siangtho tawh i nuntak loh man ahi ve. Amen. Tuate hi lo ding, ahi zongin ah inn na tun teh Lai Siangtho sim ding. Tua a tomtakin gen in tuni a i subject hi lo ahih manin ah, Lai Siangtho sim pen ci ahi ve. Hih, bang ci a, paradigm cih khat om in maw, tun teh paradigm ki, bang ci a, na khempeuh, business khawng ahi zong, bang ci a, mi hih loh khat pen en creative idea nei ding, bawl ding a ci hi in ah. Tua pen bang hiam cih leh, a kizom paisuak in ah habit maw, na ngeina, na zongsatna khat peuhpeuh, ni 23, ahih kei leh ni 24, nisimin a set tai nih lecin na ngeina suak hi ci ahi ve. Tua Lai Siangtho sim zong tuni in ah i gen nop pen bang hiam cih leh, Lai Siangtho sim pen haksa kisa hi ve. A baih penpen hi napi in ah haksa kisa. Ahi zong tua haksa na sak mah a kizom in ah ni 23 sung na sim suak lecin zongsang ding hi ci ahi ve. Amen. Tua pen bang tuk bang hiam cih leh ak ci ahi ve, ak a tui takte, a tui pen ni 23 te keuh ci se ahi ve maw. Tua khawng pan a mipilte in a na lak toto uh hi tuak ahi ve. Tua te tuni in ah Lai Siangtho sim ngiat ding hi hang. Tua hi kei leh kipuk baih mahmah ding dan ahi ve. Tua i zak teng, tu in ah ei biakinn i pai tak ciang deih taka ngaih sawm, pawlkhatte bang Lai Siangtho zong pua nawn lo hiah, PowerPoint khawng a kihih ta. Ahih kei leh hiah i phone sungah zong om ci ni. In siate in ah a thugen siamte bang pen zong gelh ding no zong om khol lo ci mai ni, ngaih ci taka ngai. Yang hih mihing khuak tawh pen sawt kiciamteh zo peuhmah lo ahi ve. Tua ciangah notes khawng mah la ding, ahih kei leh audio khawng mah. En bel audio khawng i lak ciangah mi thugen siat khat pen i post kik nading khawngah mattan a la khawng in maw. Ei a dingah la ding e. Mi thangkam nading hi lo ding in ah maw. Ei a dingah i nuntakpih nadingah khum ding hi hang cih tua kihanthawn nuam hi hang. Tua hi ta tuni in ah i zak zong tam ta maw. A biakinn i pai zong tam ta, zong paipai lai ding tua zong hi mah. Ahi zongin ah i zak bangin ah i sem hiam ci ahi ve. Sehnel tunga lam le suang tunga lam, a zak uh zong kibang, a mun zong kibang, a zang a foundation kibang lo ahi ve. Tuni ah Pasian kammal tungah i ding hiam? Amen. Tua khat a masa penpen a gen nuam ang. Inn sung a susia thei bang teng om hiam cih leh, tua hih Lai Siangtho tawh kizui in maw, sehnel tunga inn lamte tungtawn in ah guah ahi ve maw. Guah pen koi pan hong pai? A tunglam pan hong pai ve. Satan zong a tunglam khawng pan pai thei ahi ve. A nihna, huih in a panglam pan hong nawk thei ve, inn a puk teh. Tua pen kim le paam, lawm le gual, mate, i sungte, i teekte, i sanggam u le nau, i innkuanpih teng mah tung pan zong hong nawk thei ahi ve. Tua ciang ah tui khang in ah nagis khawng man ah kisia thei. Tua pen bang cih leh a nuai lam pan, mate, a nuai lam khawng pan a, tua pen bang hiam cih leh a foundation hoih kei leh tua keh leh tembaw zong hiah neu cik khat a keh pen, a keh tungah neu cik hi napi in a sawt teh a tembaw tum ahi ve. Tua ciangah tuni in ah na inn sung a keh leh, na nupa sung a keh leh, koihkoih lo ding in ah belh pah ding e. Tua ni ah sangpite bang a innkhum uh hoih lo in ah guah zu dekdek ding ci ahih ciangah cin amau zong deihtaka sem. Kuamah engine hong la se lo, amau unau teng, pata teng mah in a sem in ah, ni thum ni li ni sungah hong zo e. In tua pen guah zuk ma in a hih kha kei leh, en a keh ciang, guah keh mawk ei cin, a guah zuk laitaka phop sawm mah cia lem lo ahi ve. Tua ciang nupa kikal khawng zong i kikamtam laitaka thu kil lo ding in ah, a lem mahmah laitaka, mehlim mahmah ni khawngah damdam a gen ding dan hi zaw ahi ve. En bel i kitot laitak khawng kil sawm mawk i cia tua pen lut lo ahi ve. Maw, kho noih laitaka na inn tung khup pen keh pen puah ding hi teh cih tua masa na gen nuam ang. Tua hi ciangin ah tuni in ah hiah a huam in ah tate a ding zong gen nuam hi teh. Tate a ding pen thupi mahmah. Kei bang hiah Esa tanu zong bel khat bek i nei hi in ah, a sangkah ding sim ko la, mawtaw zong a kinei lo in, mawtaw nei leng zong bel bus mah tuansak sawm zong kei bang Zangkong maw, golta. Nisima ledan ko ciau miau ngam hi in ah, ka nupa ua, lawmnu in ah an huansak, ken pen a tamzaw kha in ah bus ah paipih nget. Tua mah deuh ah thu ngetpih e. A sau kul lo e. Sang pai lai ding khawng thu saupi na nget dandan mawk leh lem lo e. Tomtak a ngetsak ding e. Ba, hi tak a bang mawtaw hawl na uh ciangah na mawtaw huan kawm un ah, na khak kawm un ah, tate thupha pia ngiat ding. Job a lian 5 a neu 5, Job a lian 1 a neu 5-na sim pang ni maw. Job a lian 1 a neu 5-na ah, hih pen Mangpau tawh covering prayer ci-in ah, thungetna tawh tuamna ahi ve. Tua bang a pawl bawl uh gual khat a khit ciangin Job in a tapate samin, ci hi maw, a tapate samin amaute siansuah a, ci mawk ahi ve. Zingsangin tho baihin a ta phazah tawh kizui-in meihal biakna a pia hi. Tua pen bang hang hiam cih leh Job in ka tate khialin a lungsim sung uah Pasian samsia kha thei ding uh hi, a ci hi. Tua mah bangin Job in hih tawntung hi, ci ahi ve. Khat veivei hih hi ci lo ahi ve. Hih tawntung nisimin ah hih den hi. A tate a dingin ah thu ngetsak den hi, ci ahi ve. Tuni takah ta neite, nu le pate, tu neite in ah zingsang simin ah zanin na thawh ciang ahi zong, na zi ahi zong, na pasal ahi zong thupha pia den in. Ko bang hiah Mungtawngte in thei ding e, a pi uh ka nu maw. Thupha pia den. Ei zong Sia Go Nangte zah a piatsi zo lo bek hi in, zu khawng Kawlpi tun cianga ne pong in ah kham gawp e. A mi khawng cih lah ne thei khol lo in ah kham. Zu kham laitak mah i nute khawng hong it dan, thupha hong piak pen tu dong bang it lo veng aw. Huate phuisam gawp thei e maw. I tate hong khelh khak lo tua banga ko siat ding hi lo in ah thungetsak ding e. Tua pen manpha mahmah hi ci. Tate a ding in ah thungetsak ngiat ding. Tua pen mangngilh kei ni. Job in ah tua pen hih tawntung hi ci mawk ahi ve. Tuate sang bang a kah takte hiah lawm tuamtuam nei thei dei manin ah, a lawmte tawh kithuahna ah, mihoih lote khemna suak loh nading cih khawi zong deih takai nget kei leh hiah, hih khawng bangah maw, mi tuamtuam na tam deih ciangah tua pen kisam mahmah hi ci. Tua khit takte bang tawh kituam hiam cih leh, a tate tuam mah bang Job pen amah mah zong kituam ci ve. Zanin a gen hangin ah, pasalte pen amah muhna tawh nungak a kizem pian khat, Mangte pau leh a sexy pian khat om leh, mu nuam khol lo napi in ah a lulua i mit khawng pai kha thei e. Tua ciang etna cih pen amah a tua hi in ah, Korea bangah amau tua hi tak a bel no hoih tak kidawm uh ci in ah, Korea khangnote pen amau tom lua mahmah ciangah Korea sangkah ka lawmte khat in ah, amau hi dan ah tu ci leng hih a mai tengah a sau pian khat maw koih to in ah, labu zong a koihna hi in ah, a yang a taktakin tua pen a nungak note a tom lua mahmah ciangah tua a pulpit lam pan a mu ciangah a nawngkai thei teng a dalna uh hi ci zen ahi ve. Nang tua silh ken cih thei lam lo maw cia maw, democracy mawk ahi ciangah. Tua ciang ka gen nopna bang hiam cih leh amah, ei papite pen amah a teek mahmah hang, a mit uh pen teek, a sih mateng teek lo hi ci mawk ahi ve. Tua pen tam gen kei nin maw. Tua hi ciangah Job in tua thu pen na thei mawk ahi ciangah, Job a lian 31 a neu 1-na ah, Job 31 a neu 1-na ah, lunggulhna tawh nungak khatpeuh ka et ngei loh nading kiciamna ka bawl khin hi, ci mawk ahi ve. Ei Pathian tangtawng tuma kum tul tampi laitaka hih bang nam khin ei maw. Tua ciang tunte model khawng ko bang nupa ton thei zel e. Ton lang i ziten pen a kei tung pan zong kha lom pen pasalten nungakte en thei cih thei ciangah nungak hoih pian khat hong pai leh a nungak en loin kei zong en e. Lawmpa na nungak en hiam mawk ci mawk ahi ve a. A banga nungak khat hong pai kei zong en mawk le hiam cih kei hiam maw. Ci bang dan hi na. Papiten bel tel thei le lang mate. Tua ciang a nambat khat, a masa lamah ci ni, dente bel chiat guk hong gen ning ina. Innkuan cih pen en in hoih i sak mawk, kitenna nupa cih khawng pen nop ci na tua ci na, ei lunggulh tawh a kipuan tawm hi lo na. Innkuan a pankhia a founder pa pen Pasian hi cih nambat khat na i thei ding thupi hi. Pasian in Numei le pasal bawl a, ci ei maw. Tua ciangin ah omkhawmsak in ah, ci pha in maw, tampi pha un ci-in ah thupha pia ngiat a, Eden huan panin ah. Tua khit takteh Lai Siangtho thak ah zong Jesu in ah, nguai, mopawi pen thupi sa mahmah cihna hi ve. Kana mopawi ah va pai mawk in ah na lamdang a bawlcil pen tua tak na hi ahi ve. Tua hi ta tuni in ah kitenna cih khawng pen thupi mahmah ahih manin ah, a mawkmawk in ngaihsun lo ding, kiten loh ziau ding khawng ngaihsun lo ding, i kiten khit khawng teh zong kikhen ziau ding khawng pen ngaihsun lo ding e. Hia, Sia Haute pawl om le bel thei in ci-in ah, ka nu a dam lai in ah, mi in ah zong a theih mahmah ci ni in ah. Ka nu pen Tuimui pan hi in ah, ka pa pen Saipimual pan. Ka pa bel amah pasal taktak pawl, a khauh pawl, a kam zong khauh, a taksa zong khauh pawl hi in ah. Tua le khatvei ka nu pen deihtaka ko e. Cingza Dim, Cingza Dim, ci-in ah, kal, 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 ci mawk. Teizang pau a, ciau, ciau, a cihna hi maw, na theih kei khak uh leh. He bia pau khawng a pau nong sak khak uh leh. Tua le ka nu pen amah a migi mahmah hi in ah, mi in ah Nu Dim mah a cih ngaungau hi in ah. Hia, ka mote in zong a etteh zong a sun uh hi mai ko, ka mote zong kei zia kipan maw. Ka nu in pen ciah sawm vet lo ve. Peuhpeuh ci ei. Ciah leng zong kal nih khawng hi teh hong tham kik veve ni cin ciah dah mai ning ci-in ah. A sihtan dong uh kikhan tu lai ciah ko teng a piang hi a, tu teng a om ka hi ve vo. Maw, kam kitamin ciah ziau khawm cih khawng pen zang ngaihsut lo ding e. A min in gen leng bel hia, live khawng a kikha le hoih ken in ah. Khatvei mopawi khat ka pai uh leh, ei mi lo deuh maw, i sanggamte ci mai ni. Ni in ah mopawi khat a gen ziahziah ve, ei mi tawh kiteng e. A pasal pen ei mi in ah. Tua le amau a Kawl lam dan a, pian me, pian me, ci pian dan hi tua. Ciah ding, ciah ding a cih leh, ei mite na kham lo. Na ciah nop leh ci-in a kongkhak kong hon in ah, tua zaw ka ciah ngam nawn kei ci bilbel amau. Amau Kawlte khawng bel kizol siam ciang, ei mite pen na zol thei khol lo ahih ciang a, na ciah nop leh ciah, ci leh na ciah. Kong honsak leh na ciah. Aman bel a san na pian in ah, tua zaw ka ciah ngam nawn mahmah kei ci a maw. Cih dan hi in ah. Ei mite khat leuleu zong lah kitawngtawng ahih ciang a, a lawmnu ciah sawm kei ahi ve. A ciah sawm ciang a, ciah a lawmpa in zong, ciah nadingte, ciah nading neite hampha uh ci ei ciah vo, kei zong ciah nading nei leng ka ciah nopna sawt ei ci bilbel hi ci ahi ve. Tua dan hi in ah, i gen nopna pen bang hiam cih leh, ciah ding khawng pen zangkhai ngaihsut lo ding maw. Kei bang ka nu na ciah kha zenzen hi leh, kei bang piang lo kha ding ka hi ve. In kei bang tuni kong gen lo ah, a neu pen hi mawk ka hih ciang a, ni na tunai a ka tel thak pen ka lung a dam mahmah. Bang hang kei a neu pen a piang sese ka hiam ci-in ah, ka ngaihsutsut teh, ka nute in ah ta bel tampi tak nei e, a si tawh bang tawh le bel 10 val bang pha ci-in ah, a nungta kua in ah, ko tawh khangkhawm giat hi in ah. Tunai ka ngaihsutsut teh ka hamphat dan pen, ka nute in ta nei nei nei, lungkim thei mahmah lo mawk ahi ve. Kei suah ciang a a lung uh a kim pan a khawl na hi zen ahi ve. Maw, tua ciang a ta neu pen cih khawng pen maw, angtan huai mahmah ahi ve. Lungkim thei hi kei, hi kei, hi kei ci-in ah, hia Mangpu a cih a pian mawk tak ciang a, a lungkim pan na hi. Tua pen ka nu le ka pa om lo, ka lungdam a ko nuam lo lai maw, cih dan hi in ah. In kitenna cih pen sih dong maw, sih matan dong ding hi in ah. Innkuan nuam i cih pen maw, Mangte in ah, a house is made by hand, home is made by heart kici ahi ve maw. I omna tenna innte pen khut tawh, na manpha tawh kilam hi a, ahi zongin ah innkuan nuam taktak kici pen lungtang itna tawh kilam hi. Tuni in ah innte pen itna tawh kilam innkuan nupa i hi ding Topa Pasian thupha hong pia ta hen. Inn om man a innkuan om hi lo in ah, innkuan om man a inn a om hi lam pen i thuk khak ding maw. Tua hi teh la khat in ah, luiging bek zong la ngaihpih, vandum bek zong maitaina, Pasian van pan hong nuihpih innkuan ki-it leng. Tu-in ah single te a ding themkhat taden kong pia ning maw. Zanin gen khin ah, hia ka nululte bang ci dia, Siannu tawh ka kingaih lai khop phawk a kapkap nong sak khak uh leh, ka mit hoih mel lo in ah lai nak sim leng, i nuih zat leh lah i khitui luang, i khasiat leh lah khitui luang hi mai. Tua ciang a, a Kha Siangtho lawnna dan maw, ahih kei leh a khasia lua maw cih khawng dan hi masa khol lo in ah, hia i dam loh man ci ding hiam maw, i khitui dai in ah. Aia, no teng mahmah zong kong muh teh ngaih bang lo mahmah na cia, tua khitui luangluang hi ing cih khat theisak nuam ing ei. Single cih pen Sia Thawng No in ah, a laibu sung khat ah maw, Job Thawng No in ah, na it ma-in teel masa in. Na teel khit ciang it inla, na it khit ciang teel sawm nawn ken ci ahi ve. En it khit teh sitsan kei mawk hi ve maw. Tua ciang single te hiah nupa kop lote in ah limtaka ngaihsun phot ding maw, nawh biangbuang lo ding. Kua tenpih ding cih khawng zong limtaka ngaihsut kul e. Singapore ah nidangin ah sawt bel sawt dek ta in ah, fai si ci ahi ve, amau i pasal nih a zi dih uh a deih dan. A si teng pen bang tawh pen nam ci leh car, condo, credit card, club, cash ci se maw. Singapore a sem ten pen tua tawh en hi ci mawk ahi ve. En bel bang tawh hiam diam thei khang inah. In ahi zong inah, nupa i cih pen mi a thanem mahmah nih, a kibang het lo nih, ahi zong maisakna tawh a kidim nih kigawmkhopna hi cih phawk ding thupi ding hi. Kimaisak ding tua bekbek a thupi hi. In tuate, hi taka bel minam dang tawh kiteng i tam hiam bel thei khang inah, Kawlgamah, Zangkung bangah Kawlte a pasalte bel dik mahmah a hiang, biakna kibang lo tawh kitengte maw. Ta nih le thum a neute a khitui luang ngeungeu ka kimuhpih hon khat om hi. Tua pen bem cih leh lem le linte ci mawk ahi ve. Lem le let lo. Kiten khitte maw, lem le let lo hi. Tua ite tuni inah, minam dang bel phamawh kei, thum mi ai nak le maw, Pasian inah minam dang khen kei inah ahi zong biakna pen Pasian inah thupi sa mahmah hi. I upna kibang kei leh tua pen limtak inah nungakte neu zong, pasalte zong bangzah tan hoih phial zong damdamin hong lem le lin cia, tua pen lem het lo, lem het lo. Tua ite tua pen limtakin ngaihsun un cih. Pasian um mah, Jesu kumpa lonpa sangte mai leh lem zaw veve hi cih tua hong vaikhak nuam ing ei. Tua cianginah nungakten tunah mopawi khong kibawl leh letphuai cinah na manpha nono, a nu a paten ahi zong computer tawh bang tawh kengsak inah, ei thum mite a din maw, pasal na neihteh, ai kei leh zi na neihteh, na mo ken ding maw, na pasal a dinga, na zi a dinga a manpha penpen na ken pen na dang hi lo inah, na sianthona hi. Amen. Tua sanga a manpha zaw om lo hi. Maw, limtakin a tua i theih ding. Tangvalte hong tua bangmah ngak ding, kiten dong ngak ding, bang ngak ding. Tampin theih ni maw taw. Tuaten ngak lah thei. Tua ciangah Sia Phum Za Thak in a thei inah, hih kituak ding cih khong tehteh kul kei, Pasian a kituaksa bawl inah tehkholh kul kei ci hi ve. Maw, siang gen mahmah mai ni inah. Nupa thu innkuan sungah gen ni te maw, tehkholh lo ding. Mangten pen amau sinkholh nuam inah tua pen Zomiten tua zat loh ding maw. Pasian in a bawlte pen a kituak dia bawlin tehkholh kul lo hi ci. Tua ciangah kiten khit khawng te maw, hih kiteng lo khawng a kigu khawng a omsate bel zong Pasian thupha hong pia lang maisak hen la. Ahi hang a tua khawng tai ziau ni, kigu ziau ni cih khawng na mu le maw, hoih lo. Ahi hang guk laka bel mi guk mah baih pen ci mawk ahi ve, ham lo ci mawk in maw. Ahi hang a na guk vial leh kiteng inah khatpa pen a pasal dik mahmah ci ahi ve. Dik mahmah in a lawmnun zong khatvei a heh nading zongzong inah a ko nading mu lo. Zu la ne lo, migilo ahih ciangah guta, guta a cih leh a pasal in, kei guta nong seh, ken bang gu ka hia a cih leh, kei nong gu ve leh. Numeite hong pil veve in maw, mawhna hong zong veve thei ve tuaite. Tangval lai single tenah hoihtakin a kidawm un ci. Tua ciah bang hang ngak kul. Sia Khuai Lam hi laibu khat ka sim leh, ka mangngilh thei lo khat om e. Tangval khat ei inn lamah bel amah hiah an kuangpi khat a buhsih kithuk inah a laizang a meh kikuen tua ki-um ngeingai ciangah amah zong a zan nitak a vak tung hak pian, lawm ngai pian dan ahi ve. Tua leh a gai na maw ci kha se, ci kha mawk ci a lungsim a gai khat. A bang, a bang a maw ci leh, aw, inn nuai vokpi hi e, ci seisai hi ci ahi ve maw. Tua pen bang hiam cih leh, i lawm ngai ahi ta zong a bang lo khat hi cia la kisik zel maw taw. In pawlkhat bang kiciam ci maw, khatpa bang pen. Numeite zong bel amah na pilsa mai cia, nong tenpih takpi ding hiam ci lian. Tenpih tham e, ka tenpih kei tak leh vompi nong phuai hen ci mawk ahi cianga. Amau zong bangteng na sem hiam thei lo, damdama hong khang e maw. Sia Thawng No inah tapa taimang bel gilthep sa cia inah, tanu taimang bel gilvah sa cia a cih dana. Damdama na khang mawk ahi cianga, man lah tenpih sawm lo e. Nong tenpih lo no ci, a cia, ci inah, tua leh amah zong gam sungah khatvei sabenga kuan gim kisa, sing nuai a, a bawh dildel leh vompi khat hawk suk e. Amah zong phawk leh, tenpih mah ding, tenpih mah ding ci inah, a vompi kileh lian hi, ci lian ahi ve. A cih dan inah, kimawk ciam loh ding, ngak ding mate. Tuaite, i nuntakna siangtho inah i zat ding cih pen, tuni inah, i gam omnaten a ut banga living together am phial zong inah, en tua i zuih loh ding, single te a dinah, maw taw, thuaksa piai phial zong inah, deihsakna tawh gen ngaungau hi mai ing ei. Tua leh zanin bel gen khin ing inah. Wei, a limlim inah single bangzah i om a leh, lam sin buat leh. Single om lopi khawng gen gen kha kei leh. Aw, tam bel, tam kha ngei. Ahi zongin a Topa inah. Maw taw hi takam se te bang inah zi hoih, pasal hoih nei ding inah Topan thupha hong pia inla. Single te a ding inah khatvei thupha khat bawl lai ni. Hun tawh kisai hi inah. Hi zong siate khat in gen sawn, ka zak hoih ka sak a ka ciapteh hi inah. Nungak tangvalte i khangno lai pen ngaih bang inah zong kideih, min zong hoih hong sa, hong hel nuam zong tam. Tua cianga i kum pen kum 20 le a tungsiah kim pawl hileh football tawh kibang ci ve maw. Mi 11, 11 kituh ziahziah. deih bangbang teel thei. Tua ciangah kum 30 cih khawng i phak takteh mi tawm zaw inah volleyball tawh kibang ci ve. Cia mi guk khawng kimawl luangluang inah. Tua ciang kum 40 val khawng i phak takteh tennis tawh kibang ci e. Mi nih khawng bek inah tua zong kilotlot hi ci ve. Ahi zong kum 50 val i phak takteh pen gauhti tawh kibang a, lam pek ang kilawn mang hi ci ve. Tua hi ciang inah hun hoih lai inah mate, pasal ahi zong zi hoih ding pen thu ngen ngiat un cih maw. Ciamnuih i gen hang tua pen a taktak a kong gen ahi maw. Ko bang hian lawmnu inah kum 25 ka phak ma inah zi nei, pasal nei nuam ing. Ken zong kum 30 ka val man ci inah Topa'n i nget mah bang zong pia lel hi ve aw. Lunggulh ngiat ding e. Tua khat kisam hi. Tua takteh hih a phungzite dan, a siadawte dan a kinang zo vet dih kei le maw. Sotsot lo ding e. In ni khat ni teitei teh zi ahi zong pasal nei ning na cih leh tua teng maw, gauhti na tun ma na neih ding kisam ding ahi ve. A nei nuam lai si a, yang a lau in a hih ngam lo ci bang. Na khempeuh kei thei a cihna sungah zi neih ngamna zong pai hi. Amen. Aw, sum le pai bek hi lo. Zi nei ngam ding. Mate, pasal nei ngam ding. Tua zong thupi zel ahi ve. Ahi zong na limtaka ngaihsun ding cih tua a gen nuam hi hang ei. Tuna hih dena single te i man nading inah Korintu masa a lian 7 a neu 7na ah, mi khempeuh keimah bangin om ciat le uh hoih ka sa hi. Ahi zongin mi khempeuh in Pasian piak hihzawhna a tuamtuam nei a, khat le khat kibang lo hi. Tuate Paul un bel kei bang om zawh le hoih ai kinon a hihzawh kei leh zi nei hen ci inah, hih Greek te mipil mahmah Socrates a cih bangin maw, zi mah nei hamtang un. Zi hoih lo na nei uh leh pilna hong pia ding a, zi hoih na nei uh leh thupha ngah ding hi teh ci bilbel ahi ve. Maw. I neih khak kei leh bel kipil ngingei hi tuak ahi ve. Kei bang bel tu dong a pil zo nai lo hi ngei. Hebru a lian 13, a neu 4 a masa lamah maw. Hih tuni a i bulphuh ding zong hi pan cinah. Hebru 13, tang 4na. Mi khempeuh in nupa thu thupi ngaihsut uh henla, ci ahi ve. Hih thupi mahmah hi. Mi khempeuh in nupa thu kitenna thupi ngaihsut hen ci mawk ahi ve. A mawkmawk a ngaihsut dih lo. Thupi ngaihsut mahmah hen. Zi pen pasalte tungah citakin, pasalte zong a zite tungah citak uh hen. Pasian in a thangtat mite le nu le pa mawhna a gamta mite tungah thu khen ding hi, ci. Tua leh kitenna pen thupi ngaihsut mahmah ding kisam ahi ve. Tua ciangah pawlkhatten zi nei leng, pasal nei leng, a nuam mahmah ding, buaina teng a veng ding sakhan ah tua kilehbulh hi. Hong gen ning ei. Zi na neih takteh a gial teng kidawk inah buaina vengsak lo, na hihna teng a kilang hi zaw hi ve. Joseph ah maw. Tua na zi neih ma na neih ma na theih khak leh tua man het lo. Nuam bel nuam mah maw, ahi zong inah tua tampi tak lai uan i sin ding om inah. I gial teng maw, nidang inah tangvalpite bang hi leh siang gen leng amau le amau amna sawt leh buaihuai maw, cil pian. Maw taw, a zite khawng pak leisak leh a tawm man penpen khawng kizuak hiam cih khawng a zong hi pai ve. Tua bang pen numeite nuam pha lo ahi ve. Tua ciangah sawt ei kia pen om ding a hoih lo limlim in a dente en suk lai ni inah. In zi nei leng pen buaina teng a veng ding na sak leh buaina kibeh leh pen ahi zong na hihna taktak na zi neih teng kilang, na pasal neih teng kilang hi zaw hi cih tua na theih khol ding. Tua khat gen nuam hang. Kitenna sungah zong nupa sungah pawlna khat peuhpeuh ah buaina a masa penpen bang ciah kei cihna lungsim hi. Kei cih a tampa nak leh pen lem thei lo. Tuna, tuni-a i thu laigul ding maw. Kitenna a thupina a hang thuguk ci ni inah, tuate den inah, an vai lamah om le tuang lak un la. Au lai teng maw. Bang hangin Pasian inah kitenna thupi sa hiam cih. Nambat khatna ah, pasal le numei a kigawmkhopna, kipumkhatna hi cih nambat khatna tuai tel ding. Korintu masa a lian 11, a neu 11na ah, ahi zongin Topa thu sunga a nuntakna uhah numeite pen pasal tawh loin a tangdin zo ding hi lo a, pasalte zong numei tawh kop loin a tangdin zo ding hi tuan lo hi, ci mawk ahi ve. Lai Siangtho tampi tak man ding hi maw, hih pen. Tunte thugen siam tam mawk inah, Aussie ka pai leh a dangnal khempeuh zong man thei man lo thei e. Zangin ahi ziahziah nak leh amen piak sawm mawk e. Pasian in hih theih nei lo hi a cih leh amen ci ziahziah mawk e. A Kawlpau tawh hi lai ka zang. Pia thakin tan e ba ma basi bu a cih leh amen halleluiah ci ziahziah inah. A tua zong bel hell sung kiden pah la lo ding pin na khong pen ngaihsun ding inah tunin. Thugen siam pungsang, i thugen pen Lai Siangtho in a gen hiam ci ahi ve. Tuni in ah pasal kia pen om thei lo i ci pen ei lungsim ngaihsut tawp hi lo in ah Pasian gen ngiat ahi ve maw. Lai Siangtho thak sungah numei kia zong ding zo lo ding, pasal kia zong ding zo lo ding, tua hi teh nih, Mother Teresa in ah bang ci hiam cih leh, nang sep thei lo khat ken sem thei a, kei sep thei lo khat nang sem thei na hi teh, kipawlkhawm in sem leng na lianpipi sem thei ding hi ci ahi ve. Tua hi teh tuni in ah nupa zong maw tua ding mah hi ci i phawk ding. Tua hi teh Piancil a lian 2na sungah zong, bang hang in ah Adam bawl masa ahi ve maw, bangtan kia liam bel thei et khang in ah, ahi zong in ah Eva pen a nunung ciang bawl hi ci ahi ve. Bang hang in ah Adam bawl masa se ahi tam? A kibang a bawl lo ahi tam? Na ngaihsun kha ngei uh hia? Ken ka ngaihsutna ah Adam bawl in ah tua leh amah a kia om ta. Ganhingte zong om khin e tua lai. Maw, a min teng bang phuak kei. Ahi hang a lunglopna taktak pia thei lo ahi ciang a, Pasian in tua pen thei khol lo ahi ciang a, amah bawl masa phot in ah, tua ciang a numei a kisap mahmah lam pasalte in a tel nading a numeite a nung bawl ahi ve. Ahi na, numeite om taktak kei leh pasalte cim mahmah ci sam ahi maw. Galkapte bang nik kipho lai ahi ci diangdiang khat bang a lung uh nuam tuam ci zen hi ven maw, kam sungah kuan ciang a. Tua ciang tua pen ei phuat tawm hi lo in ah Pasian hi pat ahi ve. Maw, kua bang hia a pa Mung Tawng pen zong, ngam mawh lo napi in ah tawl nga phot ci mai ni. Yang a hia a u Nem pen khat veite hia Hornbill khua kuan zel. A sawt lo hi vaw, a zong tung nai lo pen nong ciah ta hia, hi kei mawk ahi ve. A tua pen numeite thupitna maw. Hi mawk in ah, tuan bel, zipul bel ci lo ngel dei mah, tuate pawl in bel. Tuate hi pen, ei pat hi lo Pasian in hi, a thupi mahmah khat en ni. Piancil a lian 2 a neu 18na. Piancil a lian 2 a neu 18na. Tua ciangin Topa Pasian in, mipa amah guak a om ding hoih lo hi, amah ading a kituak a huh ding ka bawlsak ding hi, a ci hi, ci ve. Lai Siangtho lui sungah hoih lo hi, it is not good cih kammal a pianna pen hi tak ahi ve. Hoih lo hi cih kammal a pianna. Bang hang, pasal khat kia om ding hoih lo hi, ci pen Pasian ahi ve. Amen. Lai Siangtho hoih lo hi cih kammal a om masakna pen hih mun santak hi zen ahi ve. Tua ciang pasal amah kia om ding hoih lo hi ci limlim ahih teh, innkuanpih ding, zi ding cih pen Pasian deihna hi in ah, tua pen i theih ding. Tua ciang ah Marku a lian 10 a neu 6 le 9 sungah zong, na gen ni, 8na en pak leng. Amau nihte pen pum khat bang ahi ding uh hi, na ci hi. Tua ding mahin amaute nih hi nawn loin khat ahi ta uh hi. Tua ciang Pasian gawmsate kuaman khen kei hen. Ei mi sungah a mopawi lian bang hun zang hi leng, tu laitak i ngen ding pen kim le pamte na sai se kei un cih huai mahmah hi ve. A mi kingai kei, a nu le pa kitawngin kikhen tam lo mahmah ta hi ve. Tua hi teh tuni in ah Lai Siangtho ci na khen kei un ci hi teh, kiten khin nak leh a dang tengin neihpih sawm kei mai ni mate. Lungdampih lel ni. Tamsaipih kei ni cih tua zong i kigen pah kei leh khantawn a ding hi limlim hi cih tua leh hi kicimna. In hiah kiciam in ah hi takah a Mangla khawng zong sa kei uh ei maw. I will love you as long as you love me cih khawng ei zong, the sunshine cih khawng ei mate. Ei sungah zong mu lo hia. Meitei gun a luan laiteng lailung a ngilh kei ning ci in ah. Khatvei a tua la pen minthang lo mahmah i ciangah, khatvei a lawmpa pen zukham kitom ging ziahziah dan ahi ve. A zi in zong bangmah dang na ci lo in ah, aw u, Meitei gun kang tai ve maw, a cih leh lawmpa in, kang lo kisa tui khang ahi ciangah singkhuah suang tum a tai hi, ci bilbel in ah. Tuni in ah Meitei gun a kan hun khawng om thei ahi ve. Maw, i itna i cih pen agape love pan hong pai hi in ah. Nang na hoih leh Kawlte bang pen zum khawng ah suang ahi ve maw. Nang na hoih kei leh kei sekeng hi mawk ahi ve. Amah hoih in hoih ta kei leh tua itna pen a hoih hanga na it leh bel a hoihna a beite na it nawn lo ding na hi ve. A kizemna a puan a hoih manin na tenpih leh tua teng beite hong vulte it nawn lo ding na hi ve. Hoihna hang hi lo, na it mana i hi ding ah. Itna i cih pen love is choice ci maw. Itna pen eite lai ve. Amen. Feeling hi lo. Itna pen feeling hi masa lo hi. It lecin tua nang pen hoihta feel pan ding hi zaw in ah. Itna pen feeling tung khawngah na ngaihsut hi, na muhna tungtawnah na koih mawk leh tua teng hong vul takteh na itna hong bei ding hi ve. Tua in ah itna cih pen a tul thei ngei lo. Tua na hih leng it ning hi lo in ah, khantawn in ah hong it ning ei. Maw, gawngin thauin mate, bangci ta leh it ning ei cih tawh i khensat a i tenpih pen khantawn a i man ding cih tua a kitheisak hi hang. Meitei gun kangsak lo ding hi hang cih maw. Tun Lai Siangtho thak sungah pasal tawh a mawhnu khat om ahi ve. Tua pen i lak dia ka deih in ah, a Mangpaute, go and sin no more. Hong maisak ing ei, na mawh nawn kei lo ci ve Topa Jesu in. En bang ci, na mawh nawn kei leh hong it ning ei ci ei ven. Topa Jesu pen bang hiam cih leh, hong maisak inla, hong maisak in ah, na mawh nawn kei lo. I love you, I forgive you and sin no more a ci ei ve. Ei a bel na mawh nawn lo teng pai o. Na sian teng pai uh kilehbulh lai ve maw. Tuate Jesu dan mah. Maisak masa ding, it masa ding. Tua khit teh na mawh nawn kei o cih ding ahi ve. Na mawh nawn kei leh na tua cih ciang hong it ning ei cih ding zo lo-in ah itna masa ding hi cih tua gen nuam ing. A nihna, bang hangin ah Topa Pasian in ah nupa kitenna innkuan thupi sa hiam cih leh, cipha in pung ding, tampi pha ding cihna hi ve. Multiplication ci hi maw. Piancil a lian 2 a neu 27na le 28na. Tua ahih ciangin Pasian in ama lim in mihing bawlsak in ah ci-in ah tua 28na. Pasian in amaute thupha pia a, Pasian in amaute tungah cipha in tampi pha un ci ahi ve. Tuni a leitungah mi tam zeizehna pen bang hang hiam cih leh, kuamah kiteng kei leh mi pungcing lo ding ven. Pasian thupiak ahi ve. Kiteng unla, cipha unla, tampi pha un cih pen Pasian thupha piak ahi ve. Tua hi ta tun a nei nai lo zong om ding, a nei lo zong om thei, ahi zongin ah Pasian in ah ei ci le sa i neih kei dong kha tai zong mata tampi tang pia thei. In Pasian i a deihna bulpi limlim ahih leh kiteng ding in ah cipha ding, pung ding cih pen Pasian deihna hi cih tua i phawk ding Jesu min tawh kian thawn hi hang. Tua ciangin ah Malakhai a lian 2, 15na maw. Malakhi a tawpna lam hong sim ziau ning in ah. Mi taktak ahi ding tate i neih theih nading ahi hi. Tua ahih manin na khangno lai-un na tenpih zi uh maw, na khangno lai-un na tenpih zi uh tawh na thuciamna uh na palsat khak loh nadingun kidawm un, ci mawk ahi ve. A thumna ah, bang hangin ah Pasian in ah kitenna nupa innkuan thupi sa hiam cih leh, a thumna ah naupangte kepbit nading hi ci mawk ahi ve. Amen. En pen pawlkhatte bang hih lamah bel hi khol kei in ah, a neih lam pen kiva bil bel e, mivomte pawlkhat bang. Ciang kem zo lo mawk e maw. Hoih ta pantah sawm lo. Ci ta a kha khah mawk hi ve. Lem lo e tua zong. Tua pen naupangte adinga a sang hoih penpen na mun in ah Sunday school zong hi masa kei ei, biakinn zong hi masa kei ei, inn ah ci mawk ahi ve. Tanglai kipan tu dong a hoih pen a kituat hi. Tua ciang hi mangte batan naite him home schooling ci-in maw taw, a khualzinna nangawn a hilh kei uh. In nu le pate i hilh zah a a hoih pen om lo hi ci ahi ve, naupangte adingin. Tuaite inn pen naupangte kep nading, thuhilh nadinga a hoih penpen mun hi cih tua phawksak nuam hang. Bang hangin ah eite kep kul hiam cih leh, i suah lima mihingte pen a kapsa a suak hi ta lawmlawm hi ve. Khatpa bel Tedim ah zu hai lo mahmah cianga a lawmte na cih nading thei lo, hih pa a suah lima kipan zu thawl khat tawi a suak hi ci zenin tua bel um sam khangin maw. Pau thei lo, mate kah ding bek thei, an zong ne tawm thei lo, nawi nangawn ne tawm thei lo, lampai thei lo, puansilh thei lo a suak hi cianga kihilh ding thupi ahi ve. A lampai ding na hilh mah bang, an nek ding na hilh mah bang, a nuntak nading mate naupang khat a neu lai kipan ah lampi man tawnsak lecin, a gol ciangin ah lampi man tawn ding hi ci-in ah i kamkhente gen pen man mahmah hi maw. En, a tua pen ei lot ngah dingin tate teng lot ngahsak kei mawk e. A lot ngah ding pen ei hi zaw hi ve tua pen. Tate tawh kisai lo ahi ve. A pattah dingte ahi ven. En a naupang teng lot ngahsak mawk e. A pate lot ngah ding ve tua pen ei pattah ding ven maw. Tua bang dan ahi ve. Tuaite tuni-in ah in hih nupa kilemte hi thupitna maw, themkhat mipilte gen cinin ah Harvard University panin ah study 150 a bawlna sung pan ah a muhkhiat bel a kha thu lam hi khol kei na hi zongin ah, hih nuntakna a man mahmah cinin ah naupang a nu le pa tawh a om lote pen, ci maw, nu le pa tawh khangkhia lo naupangte pen a sangkahna uah lai kizaw hamtang hi ci ve, nambat khatna. Tua ciangin ah college zong pen tung zo lo phadeuh hi ci ve, nu le pa khut sung pan a khangkhia lote maw. Cite tagah khawng na mu leh lungkiat dih le mana, ka cite kilem lo a, nu le pan a en mel lo a, a vak thap zo lote zong a genna hin cin ah, a lungsim ngiat ah pen lungsim zawnkhalna nei cihna hi ve. Tua ciangin ah sang khawng ahi zong a omna peuhpeuh ah lungkia baih deuh. Tua ciangin ah suicide khawng maw, amah le amah kithahna khawng zong tamzaw deuh. Tua ciangin ah thongkia cih khawng zong tamzaw deuh. Tua ciangin ah zawng zaw hi ci ve. Maw, a lungsim ngiat zawng, taksa lamah zong mapai thei khol lo zaw deuh hi ci. Tua khit takteh a langkhat leuleu ah naupang nu le pate tawh, a nu le pa tawh a khangkhawmte pen a cidam zaw ci ahi ve. A cidam zaw in ah mapai zaw. Tua khit takteh hih Mangte in ah living together ci a hoih a sak mahmah uh pen a hoih khol lo khat om ahi ve. Pasal nei in ah, a masa pen ah pasal nei in ah a tawp dong maw, sihtan dong a kiteng suakte ci ahi ve maw. Pen pasal nei lote sangin ah a a ci uh dam zaw hi ci. Tua ciangin ah a tuitu zong kah lo zaw hi cih khawng a kipan maw, tampi tak a muhkhiatna om ahi ve. Tua ciangin ah pasal nei lote, living together a hmangin ah kiteng taktak lote pen zong lungkia baih zaw, thanem zaw ci ahi ve. Pasal neite pen tawmkhat mah a kampau khawng zong pen nem zaw deuh veve hi cih khawng maw. Tua ciangin ah pasal nei a kiteng suakte in a nei lote sang, single te sangin ah, ahih kei leh living together te sangin ah zong sum tam ngah zaw, pasalte limlim zong a sumbawlna zong mapai zaw maw. Ciang sang kibang veve pen, a sang kibang veve, tua nu le pa kilem lo a kahkhawm le nu le pa tawh a kahkhawmte pen a mat khawng zong hoih zaw. Tua ciangin ah a buai ngah khitte zong pen mapai zaw veve, khansau zaw hi ci lai ve. Tua ciangin ah zi nei dan a omte ci ni, zi nei dan. Nidang a piantitte Zidane a kici khat om ven maw. World Cup lai minthang mahmah in ah, Tedim ah zong Zidane om ci mawk. A tua le, aw hi maw, a mel kisun maw ci le, na hi lo in ah, mi hi Zidane a om hi a ci nuam dan ahi ve. Mi khat hi Zidane a om hi ci mawk in ah, ei mi tawh khel thei mahmah maw. Tua a gen nopna pia bang ci le tampi tak gen in ah, naupang innkuan cidam a a khangkhia tuamte pen a ci le sa mahmah zong dam zaw, dik zaw, mapai zaw maw, tua cih khat tua a gen nuam hi cih tua a kigen nuam hi a ngei. In tua hi teh, tuna hi lam bangah pawlpi kician, organization kician ten maw, tagah sang khawng huh lo ahi ve. Bang hang hiam cih leh amau tua tagahte a vei lo, a it lo hi lo in ah, it lua kisa in ah, tua tagahte direct a tagah sang khawng lam ziaizuai lo in ah, family support ci in ah, uncle maw, amah hi a nuno, a panote, ahih kei leh a melthei a behte kiang khat a koih zaw ding in ah tua a innkuanpihte pen support zaw hi ve. Tua pen amau khang tampi tak a it uh ciang a, pawlkhat in bel a zang nop lo hang a man ci mai ni in maw. In tua tampi tak, kum tampi tak a it uh takteh tua pen tagah sang lam tawh pen hih piahtana pen kiphi lo hi ci ahi ve. Ang ei kia bel zong i lam zong kul in cin tagah sang neite a gensia hi peuhmah khang in maw. A hoih ding penpen pen tagah sang lamna tawh bek lo, i lam kawmkawm mah in ah, maw, tua nu le pa dan mah na zong sikan sanit ciah taka itna tawh laka i hih neih kei leh hoih tuan lo hi ci mawk ahi ve. Tua hi teh tuni in ah bangzah ta innkuan thupi hiam cih a gen nuam se lua hi ngei, tua hi teng i genna maw. Paunak 14:26na bang gen hiam cih leh, Topa a zahtak mi in lungmuanna nei a, a tate belh theih ding mi kician ahi hi, ci mawk ahi ve. I tate belh theih ding pen midang hi masa lo in ah eimah hong bel nuam i tate. Tua ciah i tate belh theih ding in ah maw, i kihona, i nupa i omna thu ngen khawm hiam, maw, tua an nek khawng ciang i kiho dan a i kihialhial hiam cih, mate, i tal khawng i kitawp hialhial hiam cihte pawl hi dei ve maw. Tua hi teh a hoihna khat ah ei mite bangbang zang hiam cih leh kilem khol lo, kitawng hun zong om. Ahi zong lungkia mahmah in ah i tate i khualna tawh kikhen dah mai ni a ci khawng man tua khawng a hoih mahmah hi ve. I tate hang a i tate khualna tawh kikhen kei ta peuh un maw. Tuni in ah i biakinn bel hi tak a om peuhmah kei ni in ah, ahi zong hiah online khawng pan a zakhate na mu leh na nupa sung uh lem het lo, ta khawng nei khin, kikhen leng hih pen veng ding na sak khak uh leh tua bel ahi ciang khat om mah inteh, ahi zong na tate mailam ding ngaihsut unla kikhen kei ta peuh un cih Jesu min tawh hong thum phapha nuam ing ei. Nambat lina, bang hang in ah Pasian in ah nupa innkuan kitenna thupi sak hiam cih leh i picin zawk nang hi ci ahi ve. I hoih zawk nang. Mi khat kia tawh kipicing thei lo ahi ve. Den a i cih mah bangin ah i kiten takteh i gial teng kilang in ah, tua pen kei a ding bekbek kici thei nawn lo. Zi neih takteh maw, ta nei lai leng tua hi thei nawn lo. Naupangte it leh, maw, tua naupangte leh kei cih bek thei in ah, tuni in ah kei cih angsung khual nading bekbek om leh, a taktak in ah zi nei ngam het lo, ahih kei leh pasal nei ngam lo lote tampite lakah khatvei teh ei le i kikhual man khawng na hi thei ve maw. Tua ciang i ding ngaih khat khawng hong sihsan in kap kei. Kei bang U Kham in hong sih teh khasia mahmah, tuni zong i khitui luang lang lai ci mai ni. Ahi zong khatvei teh amah bel vantung amah nuam a sa, a nasep ding tampi tak a zo hi in ah, amah i ngaihna sang ei kihehpih man a i kah hun khawng om zaw thei thop hi. Tua teh maw, tuni in ah ei kikhual luat maw, i cil luat, i angsung khualna tam luat ciang a zi khawng a kinei ngam lo, pasal khawng kinei ngam lo cih khawng om thei. Tua teh kiten hi teh tua teng beisak ding. Paunak a lian 18, a neu 1na hi pen hoih sa mahmah ka hi ve. Paunak 18:1na, midangte tawh a kipawl thei pha lote, amah bek thupi a kisate hi a, midangte cih khempeuh man a sak khat beek om lo hi, ci hi ve. Ei kiam leng bel lem mai ve maw. Africa ten paunak khat nei in ah, nang kia, bangci dia, na tun baih nop leh nang kia pai inla, ahi zong saupi tak na pai nop leh midang tawh ton in, ci se hi ve. Ei kiam leng bel baih mai ve. A tamzaw thukimna cih khong kul lo le lai cia maw. Dotdot kul lo. Hih ziau, a khial le la khial. A zang a zi tawh innkuan tawh i om takteh kidot kul tai cia maw, tua teng pen a nop lo a bat a hoih zaw na hi ve. Saupi mah kitung zaw hi ci. Tua ciangin ah Roma lian 12 a neu 9 panin ah 10na. Na ki-itnate uh lungsim takpi tawh hisak unla, a siate mudahin a hoihte len kip un. Unau ki-it lungsim nei unla, khat le khat kizahtak bawl ding lamsang kidem un. Kidem ding pen ki-it ding le kizahtak ding ahi ve. Tua hi ciangah tu-in ah hiah pasalte ci pahpah ni. Ei mi pen bang hiam cih leh pasalte tungah zong tampi tak hi in ah, ei lamah numeite in bel tua a human right te khong na uangzat lua le tua bel hong nawngkai zel in ci-in ah. A zong numeite pen huh sawm ngiat lo. A zite nasep huh khat pen zi lel ci mawk hi cia maw en. Tua hi lo-in ah a zi hehpih, maw tawh a zi huh hi zaw hi ve. Itna taktak na neih nak leh pasalte in maw, kuang khong a sawm ngam lo a, mi khawng in hong ko ding a laute pen bang ci leh, na it taktak leh kuang sawm ngam ding maw, hiah floor khawng phiat ngam ding, ninbung khawng kai ngam ding hi zaw hi ve. Tua pen na itna hang hi zaw hi ve. Na gual lel man hi lo. Amen. Hei, pasalte in tampi tak amen i piak ding thupi in ci ei tuate pawl. Tua ciangah mawtaw khawng bang hiah hawl in ah, amau numeite bel nau neite khawng ahih kei leh a muksanza khawng a kinuh nuam zaw deuh uh ahih ciang maw, pasalte bel mai phiat ziau, sam khawng hi cih ziau in ah pai in ah, mawtaw bang khat a zang khawmte a ding a, ken ka seikui yen tawh hong gen pong leng, a lawmpa man kei ta, lawmnu man nai lo, a hawn thum vei bang tum ta, kong khawng khak man mel lo, kikai zel zul cih khawng om loh ding thupi ahi ve maw. Lungduai taka tua na ngakna zong pen na pasal itna tawh, tua pen na picinna ahi ve. Amen. Tu-in ah hiah a ngana ah minam khantoh nang zong hi ei. I minam i puahnop leh Zomite lamdawt tawn lo ding hi hang ei. Phiatlan shortcut. Ei, hatah pian mah tua hi leh themcik khat khanlawh nam zaw deuh te maw. Khatvei Grace ah sia khat in ah hun hong zang in ah, Falam lam siate khat hi in ah, bang gen hiam cih leh, ko lamah nidang in ah misi khat pua uh ci ei ve, kham lamah. Tua leh tung baih nuam ahih ciangah, a tua mawtaw lampi tung lo in ah lamdawt a, a puak uh leh tala zawn a misi kiat suah ci mawk. Tuksuk. A ken a lui a ke ding hi ta ci ei ve. A yang kamphatna tawh ci a Pasian huh bilben a tua singka khat ah a lu na awk kha kei leh a misi pen gun a kipai mang ding hi ci ei ve. Bang ci leh phiatlan zui nuam lua ei maw. Tua ciangah na khat peuhpeuh pen i thupha ngahna ding zong, a na khat peuhpeuh i sangkahna, maw tawh i zi neihna, innkuan vai-ah na khempeuh i khantoh nangah phiatlan i zuih sawm leh man lo. Maw, lampi mah tawn ding. Tua hi ta tuni-in ah i gam a hoih nadingah bang zahtan thupi hiam cih leh, en bel na kan khol loin zong i lungnuam lel e. Bang hunte zinling ding a bangte cih khawng zong thei lo, i lungnuam bilbel in ah. Mipilte in thu na kankan in ah a theihna ciang khat um e maw. A Topa i sung pai lian ning bel kuaman thei ken cin ahi zongin ah, hih gam khangtote khawng a et tak uh teh bang hiam cih leh, innkuan cidam, nupa kikhen a tawmna gamte, innkuante pen a gam zong a hau, a veng zong, a minam zong a picing hi ci mawk ahi ve. Tua tuni-in ah nupa kilemna le innkuan cidamna tawh i minam puah sawm ding hi hang. Amen. Topa in ah thupha hong pia ta hen. Tu-in ah US gam khawng pen nak hoih lua kisa mah uh. Tua dan a nidang ah pen kikhen het lo. Tu-in ah kikhen nang tam lo mahmah, leitungah Korea khawng amau khawng a tam pen lam hi in ah. Tu-in ah a gam uh pen maw, a nak na siat lo mahmah man ah, ei a tawh i tehteh a nasia mahmah a bang bek hi in ah. Nidang tawh tehna pen lam khat panin ah a nak kiat mahmah hi ve. Kha lam ahi zong khantohna Sen khawng in tun a dem mang dih ta. Maw, a hun bel zong la lai sam in cin ahi zong. Tu-in ah bang hiam cih leh, tuate khawng pen amah a khipi khat na mah hi ve. Pasian thu, innkuan ah thupi a sa, kitenna thupi a sa, nupa thupi a sa, tua pen kikhenna tam mahmah bel thupha ngah dingah pen kilawm nawn het lo ahi ve. Tua hi takteh i Zomite in ah hih i tenna gamte hi hoih lohna teng en zui lo in ah, ei i Zo ngeina mah hi, i sih mateng vaphual tawh kiciamtehte in ah, cihtakna tawh i kamtam hun zong om manteh, i deih zong bang kei manteh, yang kikhen ding cih limlim hih khuak sungah koih lo a, mate, sihtan dong mah nuamin nuamta kei leh tua mah tawh pol lillit a maw, Sia Khen Mang cih dan a, pawkhop pawkhop cih mah lenlen dih lo dih a cih dan a maw. A tua mah tawh paipai ding, a kibang lo nih a kigawm hi in ah, tua pen i hoih semsem na dih a kipuah ding, kimaisak ding, hong maisak in ci ding, kimaisak ding, kithum ding, kei khial ing ci ngiat ding e maw. Tua dingah Topa'n thupha hong piak ding a deih a kigen kei hi hang ei. In ah, kei cih pen thupi kisa lo mahmah in ah, hih mipilte la ciaptehna uh ah thulian khat peuhpeuh ngaihsut ding i neih teh, ci ei maw, i hun awng 95% pen ei thu bek kingaihsun hi ci ei ve. Tuna tua tawh kisai pen i worship a zong thupi mahmah hi. Worship i cih pen ei nopsak nading hi lo hi. Nidanga Sia Kham Bawite hun lai-a ei kimangngilh bawl photin i Topa liansak in ama bia ni a ci bang a thupi mahmah worship la taktak ahi ve tua pen. En ei kimangngilh hiau lo ina ei kiliansak lo mahmah. Maw, worship cih pen amah Pasian liansak mah ban ei neu mahmah ding ina. Maw, ei ut teng zong gen ni ina ama zong ngai kawm ding ahi ve. Maw, biakpiakna taktak hi cih pen ngah nading hi lo ina. Tua Lai Siangtho ah sathau um a nei nu ina maw, tua a neih khempeuh sat kham ah a pia ahi ve. I neih khempeuh piakna khong pen biakna man taktak hi zaw lai ve. En pen i pai leh thupha ngah ding, nuamsa ding in tua zong hoih mah. En tua sa thuk zaw pen biakpiakna man taktak pen i hihna khempeuh piakna hi cih tua. Tuate kei cih pen kingaihsun tawntung ina. Telephone company te ina deihtak na ciamteh uh cia tua hih khau tiam lai maw. Mau deihtak na ngai ina na bawl uh ina. 100 vei mi a kiona ah maw, mi 500 vei hi. 500 vei a kiona ah mi kei cih bekbek pen kammal 3990 vei kizang hi ci mawk a ve. Mi 500 vei a kiona maw, kei, mi, ai cih pen 3990 vei kizang hi ci ve. Eimah bek thupi sa a kinei ciat hi manin ah ci. Tuaite tua i teh nading ina tun a baih mahmah, tu laitaka nuam i sak mahmah. Mihon kizaihna group photo neih takteh kua na en masa pen hiam? Ei kin masa ve maw? Photo ama hoih kei, kei hoih kei na delete lo hi mawk ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh ei bekbek kingaihsun hi zen hi ve. Maw, kei, kei a ding, kei phattuam nading. Tuaite tuni ina Paunak a lian 14, a neu 34na ah, thumaanna in minam minthangsak a, mawhna in minam mindaisak hi, ci ve tuni ina. Zomi Mangkangte lakah minampi ding, a picing ding uh leh thumaan ding. Tua hi leh i gam hong hoih dih ve aw. Amen. Sanggamte laipiante khat ina khatvei hun zang ina misia. Nidangin Mangkangte in Zomite khem ina tun Zomite in Mangkangte khem kik hun hi ta. Ci hiau mawk ahi ve. Tua leh tuate pan loh nading maw, thupi mahmah in ci. Tuna hiah a tawpna le a gukna bang hiam cih leh Jesu tawh i kizopna a kilahkhiat nading. Lam khat pan ci leng Jesu hoihna kilangkhiasak ding, Pasian minthangsak nading ahi ve. Ei nopsak nading bek hi nawn lo ina, Pasian mahmah i innkuan, i kitenna, i nupa tungtawn ina, i nupa tungtawn ina Pasian minthangsak ding cih pen Pasian deihna hi. Tua tawh kisai ina i ni tunte i sim ding ina, ingsa kipia ni ina, Efesa a lian 25, Efesa a lian 5, a neu 25 pan ina 33. Efesa 5:25, 33 sung na simsak un cih. Tua. Tu ina bang gen nuam lai hiam cih leh, Late a lian 128, 3na ah, nangma inn sungah na zi a gah pha mahmah lenggui tawh kibang ding a, na sabuai kimah a tu na tate olive no dawng hilhial tawh kibang ding uh hi. Tunin kei zong pasal khat ka hihna tawh pasalte themkhat tavuan hong pia zek ning in. Hih Late sung i sim takteh, nangma inn sungah na zi a gah pha mahmah lenggui tawh kibang ding a, a cih. Ngaihsut huai ei. Lenggah limsa mahmah maw, lenggui zong nei ang ei. Ko zong hiah ka khualam vua cing kei ina, a gui zong sau ina, zam ina, lenggah gah lihliai ve. Tua hi ta tuni ina mipilte ina bang hiam cih leh, pasal khat hi innkuan a nopcitna le nopcit lohna a zi maitang puak a en lecin kilang hi ci mawk ahi ve. Maw, a maitai lo deuh bel om kha ni nai zong ina, innkuan sung nuam a sa, a pasal in a phatphat mate, a khawng tawh a betbet lote pawl pen mi lakah a maitang hih dan pen dam mel zaw deuh hi ci ahi ve. Maw, tuate pasalte in i zite mi lak khawngah a hi liailuai a koih nop kei leh inn sungah lungdam kohkoh ding, na zutzut ding, na phatphat ding mate, thupha na piapia ding hi uh ci ei. Tua hi teh hiah Late in ei puak hi lo. Na inn sungah na zi pen a gah pha mahmah lenggui tawh kibang ding a cih takteh, lenggui pen a mung om kei leh gah thei lo ahi ve. Amen. Numeite in amau pen, amau independent na muaih cianga a zam nading uh a mung pasal kici tak mate, pasal kician a deih uh ahi ve. Tua cianga a pasal khawng a gina pha lote, mundang khawng a pai ina, pasal thukhual pian khawng tawh a na kithuah khak uh teh, a pa tua pahpahna pen tua na hi ahi ve. Mi a muan khak ding uh mate, amah a hehnem theih pen amau deih mawk ahih cianga, a tua tak pan a tuk kha zel uh ahi ve. Tua hi teh ei pasalte in tuni ina i zite lenggah gui zam bang ina a gah nadin mungpi i hi hiam? I zite hong zam ngam diam? I muanhuai hiam cih kisittel ding tua thupi mahmah ding hi. Honpi khat ka hi ina ka zi ina sawt zang ken. Hong sam kik nuam nawn lo ding hi ci mawk ahih cianga, lawmte pau dan leh control box ina a zi ah mate a man setup sang koihsak hi inah. Kong val khak peuhmah le pen bel dente sun an lim lo kha dei cia maw? Tampi tak mah hiah tam kuam teng hal ni cia, tam kuam teng kong hal suk zat a dai maw? In hih Fawn Weaver a cih pa i kammal hoih sa mahmah ka min a tuate tawh hong khum den nente ka tawp dingte lawmnun la khat tawh Sia Thawng Kim la a phuah maw, tua tawh hong khum lai ding hi. Nupa kitenna tawh kisai kammal hoih ka sak, ka pata pian pak hi inah. A cidam nupa in a maisak thei mi nih kigawmkhopna ahi hi. Robert Brown a cih pa i kammal hi inah. A happy marriage is the union of two good forgivers. Khantawntung kitengsuak nupa kilemte a tenpih mi khat bek tawh a tul ngei lo itna kip tawh a kitengsuakte hi. Cia hi maw? Tua ciangah dating bawl denden maw, falling in love bawl dendente hi cia hi ve. Tua ciangah mi hangsan penpen i cihte pen nupa sungah kua hiam cihleh kei khial ing a ci masate pen a hangsan pente hi cia hi ve. Amen. A hangsan ngam din Topan thupha pia ta hen. Dawng San Suu Kyi in a bang gen hiam cihleh ka pa inah hong gen hi ci. Hansanna taktak pen sep ngamna hi kei inah thuak ngamna hi ci mawk ahi ve. Ei sungah zong lei le ha kipet ci ve maw? Ahi zongin ah khat inah kei bel a ha mah ut zaw ing ci se mawk ve inah. A khat in zong lah kei bel a lei mah ngah den kei ing e ci om inah. Tuni inah a lei mah kituh zaw leng to zaw hi ci ve maw? Mipilte inah ha pen bel kibawl pah pan lei pen kilaih ngei lo hi ci ve. Tua hi teh a thuakte mah in to zaw hi tuak ahi ve maw? Tua ciangin ah a maisak masa ngam pente a hat pente hi ci ve. Tua ciangin ah a mangngilh masa pente pen a lungnuam pente hi ci ve. Maw? Khial ing ci masa ngam ding, ci masa ngam ding. Maisak masa ngam ding. Ciangin ah mangngilh masa ngam ding. Ci tua teng a gen nuam hiang. Tunah ka zing pai to ven la. Aman ah hiah lettuih maw, lettuih lamsang innkuan nopnang zuih ding thu sawmte hong gen le tua sungin ah hih a mai khui zong hih thu zong gen ding inah video Sia Thawng Kim la phuahte a khum vua edit kei bawlsak hi mawk inah. A edit ah en thu teng bekbek ka bawlna pen ni nih bang ka sual ahi ve. I lawm nuai mawk ahi ciam maw? En leu cin ta mu goh khawngah ka paina uh ka hi inah hiah lawmten YouTube ah na tensak bilbel inah hih Sia Thawng Kim phuah inah hih la dente kong sak ding pen zong sak khoppih ni inah. Hih la sungah Efet sungah teng maw Lai Siangtho kammal tungtawn a phuah inah hoih mahmah. Hih ni pen i sak zeuhzeuh zel ding inah zong hanthawn nuam ing. Studio le lawm. Ya, innkuan tawh kisai maw, innkuan sung nopnang zuih ding nam sawm a cihna ah nambat khatna ah hehkhawm kha kei un ci mate. I heh hun kituak leh baih lo mate. Kei bang cia ka lawmte khawng tawh fellowship maw, nupite khawng tawh fellowship ka neih cianga kei khansa ciat maw, ka gen zel pen bang hiam cih leh numei hi inah a pasal vuak ngah cihte pen a pasal a heh laitaka va dawng sasa mate. Tua hi leh kua a heh lo om ding mate, pasal pen a khut a zang vive beka. Tua cianga numei vuak ngah i cihte pen a pasal a heh laitaka a dai khikhete hi lo inah a dawng sasate hi kici. Ka vek ua ka lawmta teng thukim luai. Tua nambat khat maw. Kei bang bel tua lian thei kha keng e. Mah heh ngei lo aih cianga. Tua cianga nambat nihna ah, innkang cih bang ahi kei buang leh awng sasa a kiho kei un ci. Inn a kat le bel on ngeingai din maw, tua kei buang leh aw sang lo lo ding maw. Aw sang sak vava lo ding mate. Ei, dena bel pasal tawh kisai tam gen inah, numei tawh kisai ken tawm gen leng tawh, ei i inn sungah a diakdiak ei numeite mate, i heh ciangah i aw sang thei maw. Gentehna in kei bang ka heh luat ciangah ka tanu pen tawi, ka heh loh ciang tawi, esa ci. Nih vei thum vei khawng i heh pian ciang cing kici se maw, ci dan khat e. Numeite pen i aw dan khat om se maw. Ahi zongah Pasian hehpihna tawh hih tangah om teng bel a awng sasa lo vive hiang mate. Aw nem ngiat mate inn sungah, i pasalte mai-ah, i tate mai-ah i aw pen i nemsak ngiat ding tua thupi mahmah dan hi. Nambat thumna ah kilelsak den in ci. Dena, den Siapa a gen kha hiam maw, lei a cih mah banga numeite pen ei a kiniamkhiat ding ngiat a Pasian in hong bawl mete. I pasalte pen ei hong uk ding. Uk cih hanga bang cia nehsawh, Teizang pau le nehsawh bawlgawp ding hi lo maw? Ai pen a numei bek hi lo na, a nih tuak a maw, pasal zong zo nuam den lo dia kua kuan. A diakdiak ei kiniamkhiat ding cihna maw, numei hihna tawh. Tate lina ah kamnem le itna tawh kithuhilh un ci maw, i tate a kipan. Awng sasa kawm, heh kawmsa i hilh pen tam lut het lo. Ina, i hehna a daih khit cianga ka tanu aw, ai kei le ka tapa aw, dena kong cih pen tua ding, tua ding kong deihna hi cia. Ei bang i khitui luang kik dektak lianga sin piah kik e. Cih dan hi na, aw nem tawh kihilh ding cih. Nambat ngana ah, a beisa hilhnate, a beisa i khelhnate sut kik kik lo ding. Zana U Mangpu cih mah banga a beisa teng sut kik kik ina nupa kilem kim lai kitawng kik zel cih dan mete. Za zong wen a hoih lo teng sut kik kik lo ding cih. Lawmluite khawng gen gen lo ding. Ina, gukna ah, a dang khempeuh sangin, na dang khempeuh sangin kithupi sim zaw un ci maw. Innkuan sung nupa sung pen kizahtak ngiat ding hi mai. Na zi ai kei le nambat khat a koih den ding. A taktak a vai tampi om ding e, amah pen a nambat khat a koih den ding mate. Zi in zong pasal, pasal in zong a zi. Tua hi lelem hi, ci nai. Nambat sagihna ah, a hehsa in lum kei un ci maw. Kitung seli lo ding maw. 34 sa lum lo ding. A ciangin ah, a tawm pen ni khatin khatvei itna kipulak un ci. In ko bang hileh, kei bel kam siam khol lo e maw. In a hiang lah heh valval gawp thei khol lo ci dan in. U Mangpu pen kam siam se maw amah. A taktak zong bel hi in cin. Aman ong ci mun zaw e. Kei cih sang maw, aman ong it ing, ong ngai ing. Ngaihhuai mawng lai cia maw. Cih dan khawng hi na. Kei zong bel a kisin toto e maw. Ina, tua ciang ina. A kuana ah, sepkhelh a om ciang khial ing, hong maisak in, ci ding, hamsa sa kei in, ci mate. Khat veivei zana a gen mah banga, an khawng i huan ciang ci al lua maw bang maw hileh, tawm bek ka khah hi ve aw, ci teitei lo ding, ci dan ci. A tawpna ah, i kitot, i kisel hun cianga, a tawp nunung a lel cih phawk in ci. I kitot i kisel teh a hanghanga a ciakciak a nunung pente a lel hi zaw hi ci maw. A khawl masate a zo hi zaw hi ci. Amen. Amen. Lungdam hang ei, Topan thupha hong piaksak ta hen. Tuni a la, lam tua na koih kalin ah a thukhupna din maw. Tua i gen teng khempeuh kitenna tawh kisai laibu tampi tak sim zong om ni na. Nam nih tua hi ve. Hih thu a dang na ciamteh zong hih kong gen dingte limten na ciapteh sak un. Leitung khempeuh ah pasal a kici a piang khempeuh in ah numeite tung pan, ahih kei leh a zite tung pan a lamat penpen khat bek kiteel ding hi leh bang hiam cih leh, bang hi ta, zahtakna, respect ci mawk ahi ve. A pasal pen gina lo ding, sum zong tam ngah lo khol lo ding zong, pilna zong lo ding. Ahi hang pasal khat ahihna tawh Pasian bawlsa i zah khat in ah numei i zahtak ding cih pen deih ngiat a lunggulh penpen tua hi ci ahi ve. Tuate ziten zong a pasalte tung pana a deih penpen uh thu khat teel loh phamawh ding kici leh tua pen bang ci leh itna hi ci ahi ve. Tua manin ah hiah Efesa sungah pasalte aw, na zite uh, Jesu in ah, Khrist in pawlpi in mah bang na it un ci ahi ve maw. Zanin tampi tak gen khin hang in ah, gu khawng a piankhak ding lau leh i zite ne masak ding hi lo in ah en ne masa ding cihte pawl ahi ve. Buan a kisap leh mawtaw pei suah ding kisap leh zite khawng suah ei man hih ding, nin masa ngam ding, tho masa ngam ding, pai masa ngam ding cih. Tuate i na sim kha uh hiam, papite a ding in ah innkuan sungah i hauh nading, i mapai nading tampi tak om cin, hih pen a tawpna penpen ding hi in ah. Pawlkhat in a phawk het lo khat thusim khat om ahi ve. Peter uh masa a lian 3 hiah hong sim ding in ah, a neu 7na ah, i thungetna khawng Pasian in hong dawn lohna maw, nupa kikal a nam hi. Peter uh masa a lian 3 a neu 7na ah, tua mah bangin pasalte aw, note sangin na zite uh a thahat lo zaw deuh ahihna thu na phawk un. Note mah bangin Pasian piak nuntakna a ngahte ahih uh mah manin na zite uh zahtak bawl un, mate, it bawl un, a cincin ei pa bel. Kei na, tua a tawpna bang hiam cih leh, tua hi leh na thungetna uh bangmah in hong nawngkaisak lo ding hi, ci mawk ahi ve. I I thungetna teng Pasian dawn lohna pen i zite simmawhte ahi ve. Maw, zite zong zakta inah, pasalte in thugual ta inah a itte pen thungetna pen hong khaktan lo hi ci ei. Tua pen hiah letsong dinga maw, tuni inah i zite khawng simmawh bawl kha lo ding, zite in zong zahtak ding inah tua it siamte pen i thungetna zong mapai zaw hi cih tuni inah i theih teng kideihsakna tawh maw taw, a sau deuhdau sim hong gen ung inah, i tankim ciang Topan thupha hong pia inla, hih la tawh tha la khawm ni inah zong a kisap leh lamna panah lamal zong hiah Satan kithuin cin maw, tua i khawm zel le khut benna tawh khatvei sian uh mawk ziahziah ding ni le Topan thupha hong pia un. I innkuan sung Jesu uksak leng cih mah. I vekpi in ding inah i sakhawm zong mete. A ngaih pian inah. vekpi in Topa tungah innkuan sung a nop nading en zong sem thei khang. Tua i zak teng zong sem zo kei ni. Ahi zong hong semsak zo ding Kha Siangtho om hi. Halleluiah. Ki-ap ngiat ni, i zak mah bang i nuntak nading Topa tung ki-ap ngiat dih hiang. Oh, halleluiah, la pa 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 ka she ne ma ma la pa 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 ra ka she de ka she de ka. Oh, do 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 ka ta ka ta ka ta ka she de ka ta ka ta pa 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 ka ta ka. Topa aw, ka zak mah bang Topa nungtasak in. Halleluiah, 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 halleluiah. Pa aw, nangman kote tha hong guan in. Nute ahi zongin, pate ahi zong, tate ahi zongin, Pa aw, kisiamin innkuan sung a nuam ding Topa nangmah deih ahih manin, nangmah mah in Topa kote sungah na hong sem ngiat ta in. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Aw Topa aw, ka lung uh dam hi. Tunin ka zak thute uh Topa manpha a, Topa innkuan nuam le pawlpi zong nuam hi. Bek tham lo Topa pawlpi nuam le Topa aw, gam sung zong khua sung zong nuam a, khua sung gam sung nuam le Topa aw, nangma minthan nading, nangma gamzai nading kipan theih pan ahih manin, tunin innkuan panin Topa na hong sem ngiat in. Hih teng hong pai innkuan khat ciat Topa nangman pelem loin hong sulzuih ngiat inla, innkuan sungah kitangsam khempeuh nangman hong sem ngiat, hong vaihawm ngiat ta in. Kha Siangtho aw, ko teng mapi makaih ngiat ta in. Tunin hong pulakkhia na tapa tungah thupha om ta hen. Ka zak mah bang a nungta thei ding na tate zong Topa thupha hong pia ngiat ta in. Lungdam ngiat ung Topa, tunin nangma innkuan nuamte suakta ka hih man lungdam thu kong ko uh hi. Jesu min tawh lungdam thu ko in na khut sungah kong ki-ap uh hi Topa aw. Amen. Halleluiah. Lungdam ei, Topan thupha hong pia ta hen. Siate zong na no setsak ziazia vo, Topan thupha hong pia hen aw.